Hi haophokpaiwui khavai, saikorana alungvak sangmihaolu kaji hi nathumli hāngkhamatin sāli. Hāngluishitli. Ajawui program li rāzangda khaleiya nathum saikora, ayarli nathumna nganingda leiakha, alungvak hi zangmihaolu, ithum program hi haophokmei khavai. Langmeikharda ithumwui, ajawui MLA kathum hila, ithumwui apam hili rāzangki jihaira, chiwuivang eina nathum saikorana ishong hi kharā zangmihaolu kaji hi nathumli kachishat sāli. Yarui saikorana pammisei. Yarui saikorana arui apam, achichāwui apam khuimamānda leilakha, teomeikha ajawui ranyei hi ina chitheimida lei. Felicitation of the elected Tangkhul MLAs, organized by Tangkhul Naga Long and Tangkhul CSOs. Venue, Town Hall, date 25 April 2022. Atam hi pung 12li zanghaira. Arui pung 12:16 tāhaira. Thānmei hi Khuilumva Chonchui CS ina sāmira. Ithumna Tulu kakhong hi Guru AS Rawungwui eina arui kashā samphanghaira. Hokra hi Khuira SA Ramnganing, President Tangkhul Naga Wungnao Longwui eina sāra. Chiwui theichang chili ithumna chakmai kachithei kala pānglan hi Khuira Shimrui Raising, President Tangkhul Katamnao Saklong. Chili kashi tui hi Khuira David K Shimrui, President Tangkhul Naga Long. Ithumna masot laa hi Hunphun Khanuithot Cultural Research Forum pashiwui eina nganāngarumluira. Kala chili sokhami seihā hi Ukhrul Town Churches wui Pastor kala Catechist bingwui mathun sāda Reverend Ayonsui Singnaisui, Pastor Hunphun Baptist Church na thānmira. Chili salam tui hi khare sāda Kuilumva Thingreiphi Lungharwoshi, President TSL, kakhaneli Kuira Tersen Chamroy, Chairman Ato Longphang ana Longphang Matiwui mathun sāda matuimira. Chili sipil kakhong hi Kuira AS Ningmasona khongmira. Ithumna chiwui theichang chili kasatsangmi hi khare sāda Kuira Leishiyo Keishing, Honorable MLA, 44 AC Phungyar, kakhaneli Kuira Ramning Muivah, Honorable MLA, 44 AC Ukhrul, kakathumli Kuira Khashim Vashum, Honorable Minister, Government of Manipur. Chili ningkashi tui hi Kuira Somatai Machinao, President Tangkhul Mayar Nganā Long, kala kupkasang seihā hi Reverend PS Sword, Pastor Hungpung Baptist Church na kupsangra. Ara ithumna maron maron zatvāpaimei khavai. Hokharai hi Kuira SA Ramning, President Tangkhul Naga Wungnao Longli atam mida lei. Yarui saikorana nganingkasei. O, Zinglungle, aja zimiksho, iram Tangkhulwui yakhok kathum kapangsang kahaiya hibing hiwui vang chakmai kachithei kala sokhamiwui ranyei khuikākida leirako. Kashi shokmeda kaphā rāzangmilu. Mikyan akha eina ruichumnaobingli nganao kashepwui pangshap chi khatāshungmilu da, yarui saikorawui mathun sāda naming chaida vaokāda leiko. O, ui. O, ui. Ningshilāka. Imaramwui ngashanli, ameowa Zinghunglengli, thukaphayā atam tharanli ranmi kala miya. Thākhameina aja zimiksho ithumwui ngashan ngorhaipaithukada, horaimiya Kuira SA Ramning, President Tangkhul Naga Wungnao Longli ningshi chungkha mida lei. Arui atam hi chakmai kachithei kala pānglanwui atamna, chiwui vang Kuira Shimrui Raising, President Tangkhul Katamnao Saklongli atam mida lei. Good afternoon. Ajava ithum Tangkhul ahupvawui vang minganing sāda Parliament li kala Assembly li ngararmiki kaja ithum representative bingli ngarok kakhui zimikshona, ningaila mathānsa, athumna pheisāla tarākha khuiphungmihaida lei, yaruiwui vang. Athumli theiser kahaina, kachangkhatta athumli introduction na madarkar leimana. Kha thālala, ithum athumli leikashiwui pānglan, teomeikhala Tangkhul CSO wui shong einala mingaihaokida, athumli avāva eina introduce sāmiki, kala ithumwui presentation team na athumwui presentation chi ngarānmiranu. Thāda merit base eina masāluiakha hili napmihaida khalei hiwui athishurda thāda introduce sāmihaoki. Khare sāda ithumwui khayāshi kapaiya Khuira Leishiyo Keishing, Honorable MLA, 43 Phungyar Assembly Constituency li apam hili haokangaida lei, ojāna yaruili zangmai kachitheimiranu. Hina, awui vang pānglang eina kaphemisei. Akhokli hina kateokha kachuimeida lei ojāli. Kha thālala, pangshapva load sālaga khuiphungda khaleina. Ithumwui vang ana pānglāk eina zingkum phangāwui atam hili kashap eina tangda ithumwui darkar chi sāmira kajiwui kachihān leida lei. Mi mamānsei, ngarānmi mamānsei. Kakhaneli, ali ngarānmida leilaga, ithumwui khayāshi kapaiya Khuira Ramnganing Muivah, retired IAS, Honorable MLA, 44 Assembly Constituency, Ukhrul. Aniwui dress kashin chili mayanghalu. Ojā Ramwui vang pānglāk eina kaphemisei. Hina ishiwui Ukhrul Assembly Constituency wuina, Ojā Sir Ramnganing Muivah. Shanao Longpashina dress chi adjustable mode eina semmihaina. Chieina chānhaora. Yaruina thāda pānglāk vang kaphemisei. Ningshilāk haira. Kakathumali, kala ajawui portfolio hili hakmeithui kajiya sārara. Ishiwui khayāshi kapaiya Khuira Khashim Vashum, 45 Chingai Assembly Constituency wui eina. Ana ishi Tangkhul katongawui Ministry of Birth hi ana samkaphangna. Chieina ojāwui vangla pānglāk eina kashida pāng kaphemisei. Yeah. Ningshilāk haira yarui katongali kala ithumwui kapangkā kahaiya yaruiwui minganing kathum, athumli Tangkhul ruichumnaobing saikorana kachihān haklāk eina leidalei. Kala ajawui dinner hiliva mashun chiwui alungli ithum kaphungnaobingwui kala ithum Tangkhul miyur hiwui mashun chili nganingmida ithumna ngararda khalei, ngatangda khalei chi khamashung eina assembly li present sāmilu kaji hi yarui hupvawui mathun sāda hāngkachiphunna. Ningshilāk haira. Nathum katongali ningshilāk haira. Ningshilāk haira Khuira Shimray Raising, President. Arui atam hitharanli kachikathā organization bingna lakha ithumwui khayāshi kapaiya Honorable MLAs kala Minister li pānglan mingaida leiya. Chieina nathumbingna maron maron eina khangarān sāmihaolu. Khareli Hunphun, Hunphun. Kakhaneli Tangkhul Catholic Council. Tangkhul Catholic Council CSOs pāshina, chieina kakathumli wire phila chon. Chieina ojā, ithum khayāshipai ojābing nathumna akashida mangāli khakamila. Yes. Nathum saikorana mangāli khakamilo, ningshinare ojā. Hikathāda Tangkhul Longna ringkaphā atam, khuikakā atam hili Hunphun Hangvungnao kala Hunphun katongawui on behalf eina aja kāda khalei khayāshi kapai MLA ashi kathumbingli Hunphunwui ringkaphā kala ningyāng khaung sāda athumli presentation naomingaida lei kala athumli athumwui ot sākida leida khalei ot mangā saikorali mangā vākhamei ngasāranu kaji hi Hunphun rajumnao saikorawui mathun sāda hāngkhangaina. Kakhaneli Tangkhul Catholic CSO, Tangkhul Catholic CSO pāshinla atam khuimihaoranu. Tangkhul Catholic Council, Tangkhul Catholic Shanao Long, kala Tangkhul Catholic Youth Federation, kathum hinala ishiwui khayāshipai MLAs kala minister li pāngla naomingai. Organization wui leaders bingli kachungkha ningshida leiya. Kala thanmivali atam khami vang kachungkha ningshida leiya. Aja Tangkhulli ramli ithumwui vang matailāk eina ot sāmikida khalei minister kathum hili All Tangkhul Catholic wui volunteers nala ningkashi kachungkha mingai haokida, kala athumli leikashiwui alungli ringphāngarumngai haokida, kachonnao hina panlan sākida ithumnala kharāna. Ningshiya Varivarali, aja ithumna hikathā ringkaphā function hili, Varivarawui mangāli luiramli athumna ot sāvākida khalei hili, mangā vāmeiranu, langmeida, ithum saikora ningkhakhok kasāda, ot thuingarumda leiya, atam kazingda phaningungchingda lei kaji chi salam sāngaiya. Division, NPF Division Women Wing wui Information and Press Secretary Ware Philachon la, ojā nashi kathum matāmi fellow ningshinare, nachinoli pānglan mingailāk eina leikarpaiye, hunnakha khangarai misālu. Naomeithuida Tangkhul Shanao Long pāshinla teomeikha pānglan mingaida lei, nashina atam khuimihaoranu. Tangkhul Shanao Long, nashina atam kakhuimihaoranu. Ningshilāk haira, ojā. Ojā, ningshilāk haira. Otrom eina chikatmi kahai nathum saikorali ningshilāk haira. Arui hi samkaphang tui, Kuira David K Shimray, President, Tangkhul Naga Long, nana atam khuimihaolu. rimeithuida ithumwui Kasā Akhava Varivarali ningshi. Kakhaneli Varivarana mayāda yaruina katommida kapangkā kahaiya MLA kathumna athumwui kasak kayākha leisālala, imaram ngaleiwui vang, imaramna kaho chili i lungzangra da ungkhami chiwui vang ningshi. Athumna zatong zatvā kasāli, shongfa lamhāngli, hapkakhanok kala kashi maleikhangasak chiwui vang, Varivarali Proho ningshiluishitli. Ina shitsanga, athum hi Tangkhulwui yarkhok kalak. Mataimeikapta nathum saikorali welcome kasā eina ngasoda, ina khayāla mida khalei papa MLA kathum, Tangkhul Longwui phongvabing, Longphangwui kathānabing, Wungnao Longwui kathānabing, Tangkhul Shanao Long, Tangkhul Katamnao Long, Tangkhul Mayar Ngalā Long, kala hili ima yurwui ot sālaga kazatabingla zangda leira, athumlila zangda, lāngda, Hangva wungnaobing, rāzang kahaiya Yarsho Lashiyo, nathum saikorali salam kasā eina ngasoda, Tangkhul katongwui mathun eina nathum katongali welcome sāli. I tarākha atam makhuimara. Sulak eina ina hāngkahai papa, Varivarana mayāda aja ithumwui district hili party akhawui eina MLA kathum kakā kaji hina khare, hina khanaola ngasālapai. Khare khareli party ngatei ngateida kai. Ajava party akha eina kāhaira, ningshilāk haira, Varivaralila ningshisa ithum. Kathum hi atang akhana makailākla zatmilu. Ithumwui meithilung hila kathumna sāphalung. Kathum hi eina zatham, hanham, hangzāphalung. Da ajava ishi meithilung peihaira, kathum leihaira. Zat hanglala hangpaihaora, zā hanglala hangpaihaora, tara phumlala phumpaihaora. Da kathum hi meithilung kathum lei. Da hi kannālāk haira. Kala khangatei ningli mazangkapai kayākha leisālala, nashi kathum hi hāngphai hāngrai ngaroklaga, oi, ajava ishi Tangkhulli nganingkhui phalungra, Tangkhul semkā phalungra kajiwui ningrin chi eina ot sāmilu kaji hi nathumli pokhangaina. Chiwui tungli ithumwui issue tarākha lei. Issue li surrender masāmihai. Ithumwui mashunli surrender masāmihai. Ina repeatedly panda khalei pao, ithumwui MLA thuikahai atamwui minister MLA bing, athumwui tuiyār chi i mapenmana. Ina makapen chi Tangkhul katongla mapenmana. Kathāda jiakha, iva minority sāhaola, iva opposition sāhaola, ithumva ruling sāhaola kaji language hiya mashichinmilākalu. Hi ithumwui mashunli sāzanga. Minority na jihaokida, opposition na jihaokida, ruling na jihaokida, shim hankhong chitharanli, preiva naongarāvali, li tuklaga pamsākha, mayāhaolu chu, i marar thura jirala, chi masāmilu, nathumli ina pokhangai pao. Kakhaneli, police officer akhana uniform li unglaga, chikathā incident samphangsi kaja, i preiva, i naongalāva, jihaola i uniform li zathaoda, unghaoda, i marar thura jirala. Chikathā atam chili necessity has no law. Darkar khalei apamli law darkar masālui. Chithang chi government tokla tokhaora, MLA tokla tokhaora, minister tokla tokhaora. Hikathāwui guts leilaga politics ngareongasakngai. Chi maningla surrender sālaga hanung hanung kaji hi shaphaira. Hiya repeat masāluisa. Ina kahāng eina rida kahaibingna nganāshilapai. Kha i khamashung khangni. Maram pava, ithum saikora hi Naga akha sāda pharākathāni. Tangkhul akha sāda pharākathāni. Ithum Naga akha sāda thira. Ithum Tangkhul akha sāda thira. Khiwuivang eina iwui mashunli surrender sākhavai leida? Ithum surrender masāpailākmana. Kakhaneli, yarui kaphung eina katābingli khamathāda yangsangmilu. Rākaji eina gate li alungli pamlala VIP out kaji chang chi makapimilu. Hila pohaoka i. Kakathuma point li, kazā i masamphangmara da awui grade 4 li or awui staff li kahāng chang chi masāngasakalu. Langmeida shoklaga, aruiva i meeting leida phat masamphangla thuikahai chi chang chi masāmilu. Kaphungwui eina katā hi phara eina tangda mazangla katā mi tarākha lei. Ngalang phaikhuilaga rākazanga mila tarākha lei. Chieina khamathāda yangsangmilu kaji hi i nathumli hāngchipun khangaina. Chiwui tungli achonthang Chief Minister li kathum thumda minister pomilu jihaokida wungnao long zanglaga vāya. Chief Minister lila i straight hāngkahaina. Kathum kāya, kathumwui ngachaili akhali makhami masāpaimara. Mister A, B, C da i makhaimara. I khipālikha, nashi kathumwui ngachaili hipāli mihaolu kaji i mahāngmakho, ili mashialu. Asamana ningchuk eina mina hāngsang phāphālaga, ai, David va khuishim awui kendra sāhaida ali hāngmihaowa, chieina minister samphangkahaina dala matui phāphāra, Tangkhulva compose sātheilāka. Kha arui wungning hili pamda lei, wungnao khanila zangphuwa, i Birenli kathumwui ngachaili akha milu kaji hi himang kapona. Akhamanali ina ali hāngra. Tangkhul eina Meiteiwui relation hi mathāda hailu. Chiwui vang eina, aja yaruina shitsangda, Tangkhulna shitsangda, chihoka kahaiya MLA kathum hili mathāda shichinmilu kaji hi ina hāngra. Chiwui tungli, akhamana ithumna ningkachāng katonga chila kapilaga Chief Minister li misangra. Kala katonga chi yanglaga, nathumna yunki kajina MLA kathum hi. Ishi khanama CSO bingna Tangkhul Naga Longna thanlaga mayun zatmara. File katonga, sanction katonga ngahomkhavai MLA kapangkā kahaina. Chieina ishi machotmara, makhanangmara, mangacheelākalu. Tangkhulwui ningkachāng, Tangkhulwui phākhavai chi Longna machuklaga sāra, kala MLA kathumlala chi mamalaihalu. Akhamanala Chief Minister lila i straight tui hāngpampamra, iya tuiyār khamathā einava mahāngtheimana, kha tuiyār chākashi shiya ila shichinthei. Chieina ishi kathum hi aruila sāvāki kaji tarākha lei kho. Longli mamalailu. Longnaobingli mamalailu. Khawui hāngva wungnaoli mamalailu. Ithum mathālāk eina ngachamlaga okthuikhavai sāsa. Chiwui tungli rāzang kahaiya yarui saikorali naomeikapta ina pokhangai pava, WhatsApp li makapi phāphālu kaji hi repeatedly ina kapo. Nathum kapi phāphāda lei. Na khi theikhala? Kapi phāphālaga yurli sākazā tui tarākha zangda lei. Ithumna Tangkhul tui eina kapira. Tangkhul tui khala kathei, ara India vāshungda tarākha. Chieina i WhatsApp li makapi phāphā ngasakngaimana. Nana kapingai phalungkha thotchan kapilu. Khangateitei kapilu. Laga lairik eina phunglu. Ithumna lolomira. Chi maningla WhatsApp eina chithāi, o hithāi da kapi ngaphat ngaruklaga kasā chi hi khamathā maningthura. Iwui khanāli rāshunghaira kho. Iwui khanāli rāzanghaira kho. Hiwui vang eina Tangkhulli ara India la ngateida kakhui leihaira kho. Nanava Tangkhul tui eina kapi, ava matheimara ji, even Prime Minister khanālila zangkahai. Ning ngasārlu, makapi phāphā milu kaji hi, Tangkhul katongawui mathun eina nathum saikorali kapona, kala MLA kathum, khangacheela mangacheealu. We are always behind you. Nashi kathumwui khanukli ithum nganingda lei. Ithumlila machihomihai. Ithumna kasāmilu kaji chi mamalaila sāmilāk. Ithum chungphun kasāda nganingra. Ithum kok sāda nganingra. Ithum ngachee khavai malei. Chieina, kathir eina MLA masāmilu, kathir eina minister masāmilu, mayar shoklāk eina, ngamulala ngamusa, ngatuklala ngatuksa, kaji eina sāmilu, kaji hi nathum saikorali hāngchiphun khangaina, nashi kathum, kala mahaimeiranu, leiyāmeiranu, Varivarana somiranu. Thank you. Kuknalem. Shimkhurwui lungli avāva china akhokana. Thākhamei eina Longwuili kala imaram Tangkhulwuili, Tangkhul Naga Long hina avāva akha sāmida, aja ithumna kapangkā kahaiya MLAs bingli kala yarui ashangva saikorali mathāmeida zatvā theikhavai hāngmathin khami kala chithei khami chiwui vang, Kuira David K Shimray, President Tangkhul Naga Longli ningshi kachungkha milei. Arui atam hi Hunphun Khanuithot Cultural Research Forum li atam midalei, nathumna, nathumwui masot laa chi rāchikatmiranu. Zingyung Lengwui lukhum shen leikashi manga eina, arui ishi Tangkhul Naga Long President hāngphathaira. Ithumwui okathui thuitheilaga MLA party mi kathumna kāya kaji aja khare. Chieina MLA kathumli, ishina arui ishi Hunphun Khanuithot Cultural Research Forum na aja theikida khalei awui laa hi, laa kharat hi kateokha hāngmihaowa. Yaruina ngalaida lei nathumli, yarui chihānkhavai pākha maleithura. Yaruina ninglāk haira. Nathumwui athā ngalaida lei. Yaruili nathumwui athā yaomihaolu. Yarui pān leikasang tungkhavai honchingching ngalaida lei. O kathai, thai, Varena ithumli ningthen rinmi kahai athishurda ningkap mathālāk eina kapshokmida, masotlā mathālāk eina mayori eina sāmi kahaiya Hunphun Khanuithot Culture Research Forum li ningshi chungkhamida lei. Ara ithumna sokhami seihā hi khuikā khavai, Tangkhul Churches Pastors Catechist bingwui mathun sāda Reverend Ayonsui Singnaisui, Pastor, Hunphun Baptist Church, nana kathānda sokhami hi rākhuikāmilu. Ojāna mangāli khuimamanda leilakha, arui apam hili pastors bing, catechist bing, nathum rāda leiakha, nathum saikorana mangāli kāmilaga ojāli ngarummilu kaji hi nathumli request kasānei. Khayāshi khangaiya ojā ngarā kathum, langmeida rāzang kahaiya saikorali Khristawui mingli ringkaphā salam sādalei. Hili nganingda khalei yaokahoma catechist bing hi Khristawui vang kala mashunwui vangva thingai katheoranu da dedicate sākahai mibing sāra. Chieina athang ojā ngarāli mikahai likri chi makhao sāpaishina. Mazapyangao kha khuikāmihaolu. Yaokahomabingna test sāhaoranu. Ningshi, Varivara chili ningshila malammanei. Aja i Tangkhulli Varivarana hakmahālāk eina somida, hithāda Nagawui mathun eina political party akha semkālaga, kathumthum katonga party akha eina shokngasakda khalei, kāngasakda khalei hi Varivarawui purpose akha leilākra. Varivarali ningshiya. Arui ojā ngarābingwui vang khangazana yaokahoma ngasāsālala, athumwui ot mangāli kala athumwui mirinwui vang nganingda khalei khangazana yaokahomabing hina pāng khangkāda seihā sāmingaiya. Chieina ojā ngarāna convenient masāsālala mangāli kashinakha kāmi khavai request kasānei. Thāda hili lang ningai. Seihā masāranglakha, ina Bible verse phākei, chiwui thili ithum yaokahomabingna pāng khangkālaga ojā ngarāwui vang seihā sāmisei. Nathumwui chumlila, kala nathumna kasāsā saikoralila Prohona sokhami tāshung ngasakra. Kala Proho nathumwui Varena khami ngalei chili ana nathumli somira. Proho nathumwui Varewui ningkhami, nathumna mayonda awui thi shurching akha, ana ngashit kahai athishurda awui kathara mi sāda nathumli theingasakra. Prohona nathumli somiranu, kala yangmiranu. Prohona awui mai nathumwui mangāli horngasakranu, kala nathumli lumashanmiranu. Prohona awui mai nathumli ngareirāmiranu. Amen. Ithum saikorana khayāshi khangayei ojā ngarāwui vang pāng khangkāda seihā sāmisa, ina furormika. Kazingramli khaleiya sāshap pangshapa Varivara, achālakha nana nawui miyur ngasākhavai kapangkhuiya. Thākhameina Avā Varivara, Manipur ngalei hili, i Tangkhul hili Avā Varivara, nana khare sāda nawui miyur sāda kapangkhuiya. Chiwui alungli Avā Varivara aja nawui hakkhamahā sokhami chi tāshungmida, Manipurwui Legislative Assembly election kasā hili Avā Varivara, Tangkhulwui yarkhokha kathum ojā ngarā hili Avā Varivara nana maikhayā samphang ngasak kahai hiwui vang Avā nali ningshila malamana. Aja athumna maikhayā samkaphang hi ithum mikumona leishihaoda, ithumna katommilaga Avā Varivara athum maikhayā samkaphang maninglākmana. Kha achālakhawui eina nana ngarānping haisāhaoda, ajawui 12th Legislative Assembly hili athum kathumna maikhayā samphangda, athumna richumnao saikorali thuithānranu da Avā Varivara nana ngarānhai kasā chiwui vang Avā Varivara aja athumna nganingkāhaira kho. Ojā ngarā saikorali Avā nana somilu. Athumli phasā khamathāla, thangkhameila, aworla, mirin nokkapaila nana ngarumsangmida, nana athumli Avā Varivara kapangkā kahai chi khiwui vang khala kaji athumlila theishingkhui ngasakmida, nawui ningkachāngwui alungli nana sāngasak khangai ot mangā saikora chi sāshokshap khavai somilu. Achālakha nana awunga Solomonli sokhami chithāda, aja nawui atungshongwui makhavāta sokhami chi ojā ngarā kathum hili tāshungmi khavai nali ngakaoda seihā kasāna. Yuikashi, yangkashi, mikpaishi khangai kachungkhala leisāra. Chikathā saikorawui mikyan eina Avā Varivara nana athumli sāphinmihaolu. Makaphā makhayā nin phanin phaningda leida khaleiya saikorawui mikyan eina athumli thummihaolu. Athumli kalāshi khavai sākhangai mi leisākha, arui nawui ming singlaga seihā kasā manga eina, Avā Varivara, athumwui khungkhavā kazat kakar kachivali kalākashi hapkakhano masamphanglākkaranu. Athumli Avā Varivara okathuiwui mimao kazat, sā kazat mazilākaranu. Nana atungshongwui thangkhamei mang ngarumsangkhami maningla kha Avā Varivara, atungshongwui leikashi athumwui wuklungli tipsangmida, ruichumnao saikorali ngaraichāda leikashiwui alungli sheba sāda otram ngathamishap khavai Avā nana somilu. Athumwui mirin, athumwui ot mangā, athumwui otpam napāngli misangdalei. Nana khangkakāna, nana sāvaimilu, nana somilu. Aja ashi kathumna Tangkhulli mathun eina Avā Varivara, MLA minister sāda khalei hi eina nawui ming tekmatei khavai ngasāranu da, saikora hi ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui manga eina Avāli seihā sāda kapona. Lumashanmida nawui tharkhamatheng apam chili shākāmida kakhuisangmilu. Amen. Amen. Kachama tuingashitli, Levites pashiwui shangli Varena kapangkhuida, thaoneomida, pāngmon sāngasaka. Aja ithumwui maraklila, ithumwui pastors, catechist bing, yaohomibingna, leishilāk eina kapangkā kahaiya, ithumwui khayāshi kapaiya Honorable MLAs kala Minister li hithāda pāngparmida somikahai hi kachangkhat Solomonwui thangmet Varena sangkhami chithāda athumlila thangmet sangmira kaji hi ithumwui shitkasangna. Kala ot mangā sāvāki kaji saikorali Vare china athumli somida, imaram shaishi kahai hili nganingkaluishitda malingshitluishitra kajiwui kachihān leidalei. Ningshilāk haira, nathum saikoralila rai kachā sokhami chi tāshungmida, nathumwui ot mangā mission saikoralila mangā vākhameiya ngasāranu kaji hi ithumwui seihāna. Kala Reverend Singnaisui Pastor nalila thanmikahai chiwui vang ningshilāk haira. Ara salam tui hi khare sāda Kuilumva Thingreiphi Lungharwoshi, President TSL li atam midalei. Amei khararna Tangkhulnaoli mikyankha eina nganao khavaida khurai sangmi kahai ishi mishan kharena, nashi kathum hi maithirungnei da samkaphang tui ramsangmihai kahaili ngasunkhuilaga, ina Tangkhul Shanao Longwui mathun eina kala ishi Facilitating Committee wui mathun eina salam tui kashika hāngchiphunngai. Ishiwui khayāshi khangayi Kuiru Khashim Vashum, Honorable Minister, kala Ojā Ramning Muivah, Honorable MLA, Ojā Leishiyo Keishing, Honorable MLA nashi kathumli khare sāda hāngkahaibing chili, athang hāngkahai chili ngasunkhuida, Shanao Long ishina aja machuklaga ishiwui tuikui kasā hiva, ithum khangateiwui lungli akha kaji hi ishiwui tuikuinei. Varewui themsakwui ngachaili khangatei kaji hi central sālāka da khuiya. Okathui ayur aya leida khaleiwui khangatei, kazingramli khaleiya kachāng sila zimik hiwui khangatei, kala mi avuvu, yurchat avuvu, chakmai khangatei, kala atui ala khangatei, mi avuvuwui ningchuk khangatei kaji saikora hi Varewui themsaknei. Hithāda diversity khalei hiva ithumwui shitkasang ngatarmei khavainei kajipa hi khi kathāda rāshung ngasakhala jilaga, ava anaomayara Manglā Kathara hi akhanei, ngateisālala akhanei kajinei. Ngarākachā eina nashi kathum hi maithirung avuvu sālala Tangkhulwui vangva akhanei. Ithum denomination ngateiserei, ram ramwui atui ala ngateiserei, kha chithālala Tangkhul akhanei kajiwui lung hili ishiwui athang, ishiwui Wungnao Long, ishi Tangkhul Long kala aja Shanao Longna hāngkhangaipava, ithum khangateiwui lungli akhanei kajipa hi mamalaimihailu kajipa chi ithumwui salam tui kharenei. Kakhane sāda, ithum Tangkhul hiva Salem theilāka kajipa hi athang ithumnala theihaira. Nathumli present sāmi kahai chi ishi Facilitating Committee mangna maningla, khu khuwui eina, society wui eina mikahai chi ithumwui saikhalem kachitheinei. Chiwui lungli ithumna nathumli pokhangaiva, ithumwui iyur sāri hi ithumwui identity nei jilaga, nathumna mangahonmiakhava, ithumwui identity hila makhalei thaora. Chieina athang nathumli dress sāmi kahai chi kashap eina tangda nathum assembly pamra jiakhava, Tangkhul shanaobingwui pāngthemnei jilaga sāpaiakha nathum coat nao chi khangavaimilu jipa chi hāngkhangainei. Hina ithumwui identity sākazatnei. Atam akhali ina Netherlands li zatkasā atamli, chiwui Traveller magazine li pāyang kajina, hi zangsāmarao. Chiwui caption pa chili, "Hot and happening, the Nagas" da kapisangsā yang. Chilaga chili ithumwui aruiwui Pasi Nagaland shongwui ithumwui sari thāda maninglāk kahai, machuishoklāk kahai chili, thāda athumna caption chi thāda mi. Chapchāda ithumwuila. Hithāda sā, ithumwui alunglila, hot and happening chi hi Manipurlila, Tangkhulwui eina, sarinao chinala, thāda theingasakpai jiva chi hāngchipun khangaina. Kakathuma sāda ithum CSO bingli kala ishi Tangkhulliva atam kasāngkhare hi khangasunga, rot khamrat ningkachānga mi thāda theihaowa, khiwuivang khala jiakha ithumli issue hi, ithumwui legislator akhana sākhangayiva hi yaruili phungsangmi kahai thāda thei. Chiwuivang eina yaruina protest sākhuilaga ngararkhui, ngararkhui chi. Nashi kathumwui atam hili, athang ojā khararna hāngkahai thāda, chikathā chi, legislator akhana, nathumna ngavei sākhangayi chi, nathumna guardianship akha sākhangayi chi, ain eina ithumli makhalap ngasakngaimana. Ithumwui mashun hi ain eina khalapmilaga, ain eina ithumli mashun shimānmi khavai kasā hi ithumwui ngaleili shokkapaira. Yaruina hili yang eina nganur kakhui, yaruiwui ngalang zanglaga zingham zingrotli ithum protest sākhui kaji hi ithumwui khangachā thāda theiya chi masāngasakmihaila. Aja nathumna kakhanganing hi eina, nathumwui legal advisor bing, legal team bingli masunkhuilaga, rārāda khalei, rākhamarao bill kachungkha leidalei, ithumwuili three bills, ADC bills, chānjamwui tui, Agriculture and Market Produce Bill, New Land Use Policy, hikathāwui hili ithum ILP wui bill, hili ngaleiwui issue zangkahai kachungkha leikapdalei. Chi kashap eina tangda, nathumwui legal team bingli ngasunlaga, marāranglakha, rākhamarao chi khangarānmilu kajiva hi ithum hāngkhangaina, ithum CSO bingla ngamukhangai maningmana, nganurkhangai maningmana, chingri eina ngasāmkhuingaiya. Ithum apam hi disturbed area na kaji hi ithum mamashunglākmana kaji hi proof sāsa. Chingri kahai meithui kaji apamna kajiva hi proof sāsa kajiva hi ithumwui salam tui kakathuma sāda hāngngaiya. Khamateli, Tangkhul hili, Ukhrul hili, department kachungkhali human resource hi Ukhrulli posting tālaga Imphal vak shichin thuikahai, kala khangatei apam khangateili shichin thuikahai kachungkha leiya. Hibing hi kashap eina tangda Ukhrulli khuikāmi ngasaklaga, hiwui athishurda function sāngasakngai. Matailāk eina ithumwuili, ithum shanaobing hili crime against women kaji hi ithum hensangkahai thāda theiya. Hili ithumna women police forces khangathing atam tharan, hangshini hangchat leiran chi mi tharāda phangā makumang leidalei. Hi ithum hi kashap eina tangda, hi yangsangmilu, kala police, women police mang maningla, department kachungkhali ithumli posted in Ukhrul but utilized in other state, yang kajiva hi leidalei chieina ithum department function masākapai kachungkha leidalei chi khayangsangmilu kajiva chi ithumwui maram khamate sāda ithumwui salam tuina. Khanaowa sāda, kala teomeithui kajiva maningmana. Kha, aruihon atam hili, ithumna nganāngchingngaira. Shanaowui maramli, shuk ngaraichaida khuipaiya kaji hi, apong kachungkha eina, thāda khararchan sāhaiakha, state government lila, kala nashi kathumlila hāngkhangaiva, nathumwui tenure kala state hili, gender responsive governance kajiva hi, khuirāngasakngaiya. Khiwuivang khala jilaga hi ithum shanao mayāngaida kala apam kachuili pamngaida kahāng maningmana. Ithumna thei, Tangkhul kaho hiva, shanaowui yangli, shanaowui shebali shailaga okathuiya yurna. Chieina ithumna equal opportunity makhami tharan, ithumwui tākhanar ngasāra, ithum ngachamham eina reivāsa kala ithum hakkhameiya pheikar khuisa jiakha gender responsive governance hi darkar sālāka, chieina nashi kathumnala hi khamachukmilu kajiva hi hānglaga thāhaoga, ningshishi haira, nashi kathumwui tenure khamahai ngasāranu, nathumli phasārin khamathā mida, ningyāng khangaveng eina, yaruili sheba kasāli, kasak marālākranu, kala nathumli support sāda khalei nathumwui staff bing kala shimkhurbingwui tunglila, kakhanang hapkakhano maleila, nathumna yaruili ningyāng khangaveng eina ot kasā mapung phāmei kaji atam khuirāmiranu. Varewui sokhami tāshungmiranu, okpaimiranu, ningshilāk haira. Khuiluma Chingreivi Lungharwoshi, President TSA li ningshi chungkha midalei. Arui atam hi Khuira Tirsen Chamroy, Chairman Ato Longphang, ana Longphang matiwui mathun sāda shilam tui hi matuimiki kajina. Thanmivali ningshi kachungkha midalei. Ithumwui leikashiya Khuira Khashim Vashum, Honorable Cabinet Minister, Government of Manipur, Ramwui Vā, Honorable 44 AC MLA Ukhrul, Khuira Leishiyo Keishing, Honorable MLA 43 AC, nathum nashi kathumli rimeithuida, Tangkhul Naga Longphang matiwui mathun, Tangkhul Longwui mathun, kala CSO mathun sāda, nathumli khayākashi kala welcome sādalei. Ithumwui ringkaphā felicitation program hiwuili rungmida khaleiya ithumwui khayāshi khangaiya Tangkhul Naga Longwui mishan khare, kala phungvabing, achiwui organizing committee wui convener, Tangkhul Naga Wungnao Longwui president, kala awui colleagues bing, aming mapanluilala ishi CSO wui presidents kala colleagues bing, ishi Longphangbing, rāzangkahaiya Tangkhulwui yarkhok kala lākhokbing, nathum saikorali ningkashi khami eina ngasoda khayākashi phongshokdalei. Ithumwui ringkaphā hi zimiksho samphang khangasaka sākhavā chi ithum saikorana masotmisa. Ithum 12 Manipur Legislative Assembly wui election rāura kaja atamli, 27th January 2022 li TNL Hall li CSO katonga kaziplaga, Tangkhul Longna makhoklaga ithum meeting pamma. Chili aja ngarumda khaleiya ishi MLAs bingva matheimana, athum marāzangmana, kahola mahomana. Kha ithumwui yur khararnaola kakhane zangda, ithum hāngshok hāngzangsai. Ithum Naga kaji hiva ithumwui ningkhānli okathuiya mangasāthukida, ithumwuili issue va leishonna jihaoda ithum hāngshok hāngzang sāla naomeikapta NPF candidate khipāna ticket samphangni khala matheimana. Chili khokkha yangkha sālaga ithum katomsa da ishi TNL na makhoklaga, ishi CSO katongana khokkha yangkha sāda ripsi eina decision khuiya. Chiwui lungli ot mathang mathang sāvālaga, sārā mamānda ot kasā chili, aja kapangkā kahaiya ishi MLA kathum hili sākhavāna thao neomihaira sāhaoda, ot kasā chi tacham taram mathang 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 zattāda, ithum khayui samphanga. Changkhat ringphāya, kha sākhavā masangmisā chi chi mashokmara, kha ithumna ot mangā sā chili ithum shānkakhui leiya. Ot akha kasā campaign kazat, shongza saikorali mangā chi kakhui samphanghaoda ithum shānkhuiya, sākhavāna thao neomikahaiya mibing chi, honourable bing chi hina da ithumli shānkhui ngasaka. Ningshihaira, ara ithum chithāda Longnaona makhoklaga ot sā chili, in example akha sāda hānga, ithum decision na khuiya, kha ina ot masālāk sālala ara kāhaokida advantage khuilaga, Longnaobingna ot sākahai chili ithum khokkha yangkha sāda support sākhangarok chiwui ringkaphā chi samphanghaira, ningshihaira. Ithum kachangkhat aja hao ringkaphā hithāda tampai chaoda ithum nathumli Tangkhulna kala CSO na back sālaga sāra kaji hi phongshok khangaina. Ningshishihaira, ithumwuili iwui experience li akha hāngshokngai, iwui experience li akha hithāda hāngshokngaiya. Ithum sārā kahaiya elected person bingli khangayur samphang haira atam khani kathum. Hili Tangkhul Long eina, kala CSO eina, elected MLAs bing hi ning ngapak thuikahai lada samphanga. Chiwui vang eina, chithāda mashok khavai, ithumwui TNL wui really directive principle of TNL policy da ngavai. Say example, ithum marakhali Forest Department na forest gate sholaga ithumli, iwui shim sākhavai thing phungung phungvā kasālila tax kakhui hi, hi eina tangdala masāngasakngai thukada Tangkhul Long eina government sorkarwui program policy li ithum conflict kasā ngavai. Chipa chi ithumwui honorable MLAs bingna sakda khuimi ngasakngaiya. Ithumwui issue kharā tharan, akhana akhana ngateida advice sākhangarokwuili, ithum mangayur pamthuda, longnaona akha matuisā, MLAs bingna akha matuisā kachila ngavā haira. Chi mashok khavai, sāpaiakha 5 years nathumna phungki kaji hili, five times mangva CSO bingli ngayur kapam kaji sāmi ngasakngai. Aman kasaka atam chi khuilaga, chikathā conflict chi mashok khavai, ithum zingkum phangāli phangā shida mangva meeting kapam kajipali, ishi honorable MLA kathumli pongaiya. Chithāda sāvāsi kajiva, ithum ot mangā chi kashungmeida khuishapra da shitsanga. Arui ishiwui speakers khanina, Shanao Long President kala Mishang Kharena hāngkahai thāda actually, ithumwui thaonao khami lungli NPF party mangna kahaokada otda sāpaimeira, mangā khuipaimeira, kala katomda lei, ithum chithāda sāvāsa. Kharekum chithāda masāthukada, chithāda kateokha malungvāt khaleoda, ithumwui Tangkhul Longna khi hāng, Tangkhul Long President va, Tangkhul Long President akhamang de. Tangkhul area katonga, Tangkhul ngalei ahupli President akhamang jinda, MLA va kathumda, Tangkhul Longli athum hamsangra da malungvāt eina hāngkashok ngavai. Laa kashonglala, laa kashongva, ishi MLAs bingnala, thuikahai MLAs bing, nathumli kahāng maningkho. Thuikahai MLAs bingna, hibing hi, CSO hi pheisā kapop group rārā da leida, malungvāt eina hāngshok hāngrokla leida leiya. Kha chi ithum khokkayāng kasā khavai, marak marakli coordination meeting pamsi kajiva, ithum mapung phāra da, iwui ningli, iwui experience thāda khuihaokada nathumli chi pokhangaina. Ningshire. Achuili thotchān akhala samphanga, ishi MLA khanina otherwise makhuimihailu. Achui hili, after 25 years, ithumli garili flag kahonga thetlaga kazat hi cabinet zangpanga after 25 years, aja thotchān akha samphanga chiwui vang hāngshokngailāk haowa, ishi MLA khanina otherwise makhuimilu. Tangkhul kaji hili kasāngkha khangatei mibing china Tangkhulnao hiliva mikzangaida 25 years kashunghaira, ithum cabinet kaho masamphangla, ajava thotchān akha ngasai, ringphai ningshiya. Nashi kathum katung kakā saikorali katom ngarokla sālu, longnaobingnala chili katom chingra kaji phongkashok eina ngasoda, nathumli hila hāngchiphunngaiya. Arui Shirui lili mayonura. Ithum arui shāsārhaira, chiwui vang eina, hithāda pongai kajiva va se, ithumwui Shiruili khamayon hili sāpaisi kajiva, ithum Tangkhulnaoli shichin ngasakngai kaji, mistri la pai, sound system la pai, laa sākatheinao la pai, ithum Tangkhulnaoli shichinmi ngasakngaiya. Kharekumwui thuikahai thākha, iwui kathei eina tangdava, pheisāva in terms of crore na, Meiteinaona kasāsāra, Meiteinaona pheisā chi khuitā sāromdala, ithumli mamataihaimilaga, chiwui vang eina sāpaiakha, ishi MLA, honorable MLAs nathumna ramnaobing laa sākatheibingli shichinmi ngasakngaiya. Mistri khi sātheikhala athumli shichin ngasakngaiya. Sound system khi leida leikhala shichin ngasakngaiya. Ot ithumli leida available sāda khaleiva masāpai phalung kaji, malei phalung kajiva chi maningla, kateibing chiva ramnaobingli shichinmisi kajiva, ithum Shirui lili khamayon chiwui benefits katongla teomeikha samphangra jihaoda, chila nathumli pongailākda, pongailāk haoda chila hāngkachiphunna. Rāda khaleiya ishi Tangkhul yarkhok lākhokbingli thāda hāngchiphunngaiya. Tangkhul Naga Long kala CSO na tuitak tākahai chiwui azingli khokkayāng kasālaga ithum aja NPF MLAs kathum kapangkā kahai chiwui vang rāzang kahaiya Tangkhul ithumnao, rākhok lākhok nathum saikorali iwui ningkashi kala iwui khayākashi midalei. Thank you. Yana thank you, ningshinai. Aja Manipur Legislative Assembly hāngkashimli ithum Tangkhulwui eina mayālāk eina samphang kahai hili ringkaphā sāda salam tuimi kahai Khuilava Chingreipi Lungharwoshi kala Khuira Tirsen Chamroy nanili ningshi kachungkha midalei. Arui hi Khuira A.S. Ningmaso nali Tingteila kakhong hi kachithei khavai atam midalei. Mazanlāk kahai ina ishi Ukhrul town maningra da maphaningsāmana. Matailāk eina ithumwui akhava kathum, ithumna ngarai kasā, ithumna hotnā kasā, kharkhangasak ashi kathumna apam hili rāzangkhamiwui vang ina hili rākhanganing samkaphangna. Matailāk eina ithumwui maleiwui vang avāva sāmi khavai, ithumna lingkasang yaokasang kharphok khangasak Vareli ningshiya. Ithumwui akhava kathum hili zingkum atam hi mahaimakap kaji yuikakhuiya akhava ngasāserranu da hi iwui ningshi tui hāngngaina. Ina hili kāda khalei hi, i themhaida, kashunghaida kakā maningmana. Kha ina iwui phap katā akhali, ithum hi Hao Naga miyurna. Hao Naga miyur ngalei hili, atam kayākha, zingkum kayākhawui mirin thuikahai hili, Shepshiwui akhon, Meiteiwui akhon, Mayangwui akhon, hina ithumwui Veikhur, ithumwui compound puilaga okthuida lei. Ithumwui ngashan, ithumwui khamathā, ithumwui aman kasak kaji kali vāthumhao. Ithumwui miwui azingli khaleiya miyur maningmana. Ithum khalatta awo ayiwui atamwui eina thuilaga, ithum khalatta khan eina pan kasā miyurna kaji hi ithum malaihaowa. Foreigners bingwui khamathā mayo chi ithum makahaosa. Matailāk kahaiva, iringra, inaongarā rāokthuida khaleibing hili, lairikva themlāk haira. Nawui ngashan, na khi yur khala, na kali zatli khala, na khi sāra khala kaji hi phanushong haiserhaowa. Hi miwui khamathāli khorum kazat hi ithumwui kashimānna da ina arui tui tingteila khani akhamangla sākatheinao hi, ara azābingwui vang, miyur hiwui vang, phaningkhui ngasak khavaiwui vang ina hi laa akhamangla sāngai. Tangkhul kathānao, Tangkhulnaoli mashungda thānlu, Tangkhulnaoli mashungda thānlu, mashungda thānlu, mashungda thānlu, Tangkhul ngalei sokhami ramna, o, Tangkhul ngalei sokhami ramna, sokhami ramna, o, sokhami ramna, Tangkhul ngalei singnaowui ramna, o, Tangkhul ngalei singnaowui ramna. Singnaowui ramna, o, singnaowui ramna, Tangkhul ngalei singnaowui ramna, o, singnā lupā maningchāngranu, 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 meifa chili china thānmara, o, meifa chili china thānmara. Laa kasā kwe shura kashungwui. Shirui kashungli, shirui kashungli, uzailuna khure khonsāya, uzailuna khure khonsāya, khure khonsāya, khure khonsāya, usamphairona makhonsangda, usamphairona makhonsangda, mahonsangrāya, mahonsangrāya, ukoktina zingkum phungrāmi, ukoktina zingkum phungrāmi, zingkum phungrāmi, zingkum phungrāmi, uti tareng khangai harvāna, uti tareng khangai harvāna, khangai harvāna, khangai harvāna. Ningshilāk haira. Tui chi laana, laa chi tuina. Awo ina ithumwui vang phāshokmi kahaiya tingteila, khanuithot ithumna malaiki jihairasai. Kha arui, Khuira A.S. Ningmaso nana leishiri mayori eina rākhong chitheikahai chiwui vang ningshilāk haira. Ara kasat sangmi hi atam rāhaira. Ithumna ngaraida khalei atam hi rāshung haira. Ara khare sāda khayāshi kapaiya Khuira Leishiyo Keishing, Honorable MLA, 43 AC Phungyar, ojā nali atam midalei. Ojā Ningmasoli ningshilāka. Tingtala eina chākhamathā music shokra kaji hi ajana thānang sākharena. Ishi kathumwui photo mangāli thetda khalei photo liva yangkha ngaraichāmarao jila. Size li jiakha ina teomeithui. Yaron jiakhala ina chakshimeithui, anina mathāmei. Kha wuklung ina mathāmei kharko. Malungla ina chanmeira ina khui. Disturb masāluihaira. Hithāda matuira ji disturb kasā hi momentum chi down sālui jila. Ara momentum gain sāluiki jila. Chieina iva lecture la anina sātheimei. Ani hi wuklungla anina hakmei. Kha iva tuili ina chanmeira da khui. Thālala aja, atam chikaoda ina sāngmei matuira, aja ina. Chieina ningshilāka, ishiwui CSOs, ishi Ojā Kharar, Ojā David Kashungna thānlaga hithāda ithumli felicitation sākhami ringphālāka. Hiwui CSO thānda khalei, ishiwui Shanao Longwui President Thingreiphi, khareli ithum Delhi li ngasopamsai. Athang Tangkhul Longwui office li kazang atamli President na kharar da jila. Zangkhaleoda ishi President li associate kasāla tarākha maleirang. Kha aja ali ina mayāngaimeithui kaja akha sākahaina. Chi iwui ngasotnao Thingreiphili ata jina. Kachon chi mangvaila rākachina, nawui figure katā chi chitheikida kajila. Thakta Tangkhul kasan, kachon chi ngavaila zang. Chi, that is the first impression that I received today. Ringphālāka, hikathā kathānna khalei, ithumwui ngasanli importance khami, ithumwui cheingarui, a hi tuiliva kha break maleimada ithum kachungkha posai marao da khui. Ala i kathāna da khui. Chieina ala ili hakkhamei lam ning mi teohaida ala yaruili ngaraichākhavai da. Size chi compensate sākhavai tui hi haklāk eina, mararlāk eina khamatui ithum khangachān. Chieina ringphālāka ishiwui CSO wui kathānnabing, ishi Wungnao Longwui President Ojā Ramnganing, awui team, Tangkhul Longwui President awui team, ishi TKS wui Shimriwui team, kala ishiwui Mayarngalā Long Somtaiwui team, kala ishiwui Longnaowui Sub Zones wui President bing, Ojā Derson, chieina Ojā Joshua la pamda lei hili, ishi Ojā Somi Angkang, kala Ojā Ramyo, khangatei Longnao kathānna kachungkha church wui leader, pastors bing, chieina khuwui awungabing, nathumli, hithāda ithumli, khikha makhaning ithumli felicitate sākhami ringphālāka kaji hi rilāk eina nathumli hāngngaiya. Achonthang Imphalli, Imphalwui T Point na thānlaga Tangkhul People Organization na thānla ishi kathumli felicitate sāmi. Chili ina thālāk eina kahāng, iwui ningkachāng, ina kakhao. Ina kakhaowa khikhala jiakha, ithum hili felicitate sākhami pāliva, felicitate sāmilu jina. Yuihaira kajiwui ringkaphā, election kāhaira, MLA sāhaira kajiwui ringkaphā, lumkhalao, praise kasā hi maningchāngmana iva. Tharlāk eina hānglu jiakha, for me, I want you to facilitate, I mean, felicitate. Ithumna sāki kaji ot ngarut chili nathum zanglu. Athang ishi Longwui president na hāng, kachungkha hāngda lei. Haokaphok eina ina chi khamte, longnaobing politics mazanglu kaji chiwui vang. Ot sārumshilāka. Politics wui interest leilaga longli kazang hi ot sārumshilāk jina, ning mangachampai thak ji, mangarumpai thak jina. Ichichāwui interest push sākhangarok atamli masākapai kachungkha encounter sāi. Chieina cooling period la leingarok. I mi akha khanili rinlaga kahāng maning. Hiwuili achākumwui ot kasāli, aja athang ishi chairman Ojā Derson na kahāng, yes, of course, ithumwui alungli misunderstanding kachungkhala pop up rāsai. Interest push sākhangarokli, at least ishiwui frontal organizations hili leader bing hina cooling period la ngavāsa. Chi maningakha ithumwui mistrust, ithumwuili gap, kachungkha gap hi shok jina. Ringphālāka. Ajawui term hiliva iwui kaphaningli mathāmeida Longwui or ithum CSOs bing interest chila ithumnala elected member nida katom kapai, or elected member bing chi ithum katonga represent sālākkhan. Chieina ina sāngasak khangai chi chivākla sāngasak, hivākwui sāng thāda khanini synchronize sālaga vāni ja mangavāmeilapai kaji ina khuijina. Ithumwui society hi, we encounter lot of problems. Problem hi haophok eina chang, kachina haophokra bhap maktan. Right from misan, census wui eina haophokta ithum hi nguilāk ran. Ishi president na maithalung kathum. It seems he is satisfied with three MLAs. Seemingly, MLA kathum khalei hi maningsāmanei. Mati leikasānei, akāng mati leikasānei. Maithalung hāngkapai mangda, thaola zatkapai akāng mati dat leikasāna wo. Akha shimān kahai. After some time, akhala shimān khanimang taira. Population, every nawui development shares ngakai khangarokli, year khangarokli, mishan eina zatti. ADC wui fund khangayarla katong mishan eina zat. Miwui mashing eina zat. Population hi darkar sāi. Imphal li pamhaoda Imphal li ishiwui census mihao. Senapati pam, Senapati li mihao. Ithumwui ramli mami. Population hi determine sā. All development. Athang ishi Longwui office li ithum hunna ngasok pam chili chungkha khararchan sāi. It all depends on population and the needs. Necessity create sāphalungra. Election hi Sāda masāngarang chieina tui khamatui matuikhavai mavāt chila. Chieina atam pai restrict sāki jidang. Chieina iwui hi out of track zatdaila. Kateo, arui ojā Ram maningla pāng khangkāmilu. Chieina ithumwui senses wui eina haophokki. Whatever we do, ithumwui shongfawui pongai pola, township semngai semla, khi meiwui pola, tarwui pola, population leiki. Iwui population hi chungsakki. Aja Tangkhul ngaleili ithumwui darkar kasā needs hi chungnaida kachen haophokra kha mathei jila. I hi tui khamatuili yaoya jiakha mamatuipai jila. Chākhayaobing hila athang pampamla ina matuira chāyara yao ji. Chieina, thāda jokes na va, thāda ringphākhavai chang. Athangwui eina serious sālāk eina leihaida. Chieina ithumna people representatives. Hibing hi chungmeikha fund chungmeirāra, development chungmeirai. Decision making lila zangpai. Chieina ithumwui mission hi rēlāk eina hi mashungkhuira. Khukhuli census khuili awungabingna table li pamlaga thāda awui khikhala chimang thāda kathei thāda sang chi. Ram ram khangateiwui masangli chi. Chieina khareli Manipur hiwui mission 1952 li arui khikhala kasā atamli ithum census hi mathālāk eina makhuithu chi. Chieina hi mission hila mashungkhuikhavai lei. Chieina ithumwui hi rālaga chi representative rāmamanlaga arui khikhala people representative chieina teosangkahaina. Chiwui thili kathākhala jiakha ithumwui hi, ithumli mikahai mashun rights bing hila. Tribal ishi kaphungnaowuina kaji Act Manipur li pass sākahai kayā leikhala. Nana development milu, shongfa semlu, thong semlu, sam milu, o chilu, chilu, kachungkha matuipai. Chi due share chi masamphangmara. Kachungkha polala. Khiwuivang masamphangkhala jiakha, India li Constitution of India da leikahaiwui alung chilila, ichichāwui year zangla lairik chili kapilāk kahaidala. Chi achonnang hiwui platform hili rāmatuikahaina. Article 371C, tribal naobing nathum first chili khami chili, schedule matter li khi kapida, economic planning da khami de. Economic planning jiakha khida arui planning department da arui Manipur government li lei. Na khalatta economic planning sālu jide. Chi masāmana. Development and economic planning. Miwui chili pokha hithāda chotchonra. Ara ina atham conclusion katā atamli kayā sāngni kharam them. Haophok eina matik eina vāki. Nawui khupan rampan, Village Authority Act 1956 li semhai kasāna. Chila makhuimara jihaira. Ithumwui customary practice eina khi tradition eina machinamana. Makhuimara jihaira. Village li empower masāthura. Land law masemthura. Forest la nana sākhuilu da mikahai, forest la masākhuithura. India wui constitution wui azingli act kachungkha sem. Forest Act 1927 and 1972, Manipur Forest. Miwui vang chikhanā act kasemda. Iwui vang nawui vang china kapai, chatna kapai, iwui custom li, iwui Tradition eina zatkhanāpa chi semsa kaji masemthu. Manipur Hangu shimli, assembly li, mi akhana matuingaida, sāngaida, kayākha sālam maungtam. Kathāda ungtāki kaji? Number sāhaophokli ina census, people representative kaji. Tangkhul kathumna hili nana rom katit hailaga sak sāmihailaga rai sāri chi mathālāk sāmihailaga chihovālala, 60wuili kathumna khi vāsāki kaji. Systematic planning darkar sai. Holistic approach. Partial, fragmented approach eina ithumva kaikhana hivak development li emphasis sāla zathaira. Kaikhana hivak scheme li emphasis sālaga hina mataimeira da vaolaga pāngkhanglaga ngamu ngasaora da zathaira. Nana ina nganingda khalei, nana development khuirāki kaji, reikasang khuirāra kaji apamva, ngalei chiva, apam apai makhap maphākhuimana, land laws maleimana, pattala maleimana, nawuina kajila mingphola maleimana, record la mangavāmana, okathuili hikathā khangavā ram kali leikhala? Phākhuilu, hāngmilu. Any country, okathuili leida khalei, okathui achar katonga hi, amai katonga ngayar kupkahaina. Khangayar chili, mi avawui patta makhalei, government wuina, hina private wuina, hi individual wuina da, makhangavā ram maleimana. Only akhamang lei, chiva ishi Tangkhul ngalei, Manipur tribal ngalei mang. Nana pamda khalei, ringda khalei, shim sāhaokida khalei, shongfa khuirāngaida khalei, thong khuirāngaida khalei, apamva hi nawui maninglaga va. Why are you talking about development now? Priority karipali mira. Secure kasā china khamataina da haophok eina ithumva hāngrāshung china. Aja rāshungda ithum confuse. Katong confuse na. Top to bottom confuse na ishi Tangkhul aja. Ina chonda Imphal lila hāng china. Genesis chapter 11 li, Tower of Babel. Tui katonga, alā katonga ngaraichāhaoda athum khokkha kasālaga, kazingram kashungda tower akha semra da semphok chi. Hiva masāpailuimara da Varivarana katonga tui ngateimi kahaina. Exactly. Tangkhulnao ithum aja khu akha, tui akha, ram akha, tui akha, alā akha, ningphaning akha. Tui ngateihaoda, ningphaningla ngateiluihao. Hivak ithum yurwuina da hivak mai ngareithuisa, hina it hina khamataina da decision khuihailaga, iwui ngalei secure sāphasa, iwui mashun hili nganingphasa da, nganingla vaozatda hivak ithumva development maningakha, school khamathā maningakha, pheisā maningakha kathārakra chivakpa chungkhameina zatlui. Tower of Babel li confuse sāmikahai thāda aja ithumli yurchāt khangateina confuse sāmida leida. Mayangtui matuida leida ithum. Mayangwui ningphaning chi matuida leida. Ram akha, law ain akha, tui akha. Hindi impose sārāda lei. Hunakha leilaga land law ngarai kachān uniform land law. Kaphung eina tampak ngaraichāda uniform land law sāda rārā sāra. Who will stand? Khipāna nganingkida? Ishiwui longnao kathānnabingna kali kachishong thought orientation hi kachishong vālei khala i matheithura. In fact, khamashungpava i hi kathāda secure sāra kaji khamataina. Ina nganingda khalei apam hi secure sāphalungra. Hi masāranglaga eina tangda shongfa khuirālala kum phangāli kaisārhaora. Building khuirālala kum tharāli pārhaora. But nawui mashunpava remains the same. Khangachei marāmara. Ana development chungmei khuirāra da mi kapangfura. Mi chi khipā eina sākha pheisā chungmei khuirāra kajiwui mindset pa chili chiwui approach pa chi vāthuihaoki jila. Ishiwui mashun right chili nganinghaiakha, chi samphang thangwui einava, any dictum and hurry, anyone rānganinglala thāda rātāmara. Ili hānglu jiakha, ithumwui education system totally fail sāi. Achākum last year wui term chili 5 years amei khuishim zangda thāda meeting kachida ngamu china ithum. Kaphat china. School kuphaira. Human resources. Generation gap leihaira. Secretariat, Imphal Secretariat li yanglu. Tangkhulnao ava ngarā kathum mati pamkasābing chi retire zatsāra. Totally blank. Imphal Secretariat li Tangkhulnao phālam samphang. Imphal Secretariat li maleimakada Delhi li yangkhala Delhi lila malei chi. Lairik katam UPSC kathā maleithu. The last IAS officer, Worsang, 10, 12 years before. Chiwui eina aja rāshungda marā. Generation gap hi kachungkha leikahai. School kathāda reisangki kaji. Ojā maleimana. Building maleimana. Fund la masamphangmana. Develop sāsāda masāpaimana. Hikathāwui condition hili, hikathāwui condition hili aja ishi khongnainaobingna ST demand, kaphungnao demand sāda lei. Haophokli khi sāsā, nathum ST onrala sā, ithum maonmara. Athum maonmara jiakha SC general wui quota ashina khuiser. Chiwui thili schedule caste wui quota la ashina khuihaira. OBC rāi, 1992 li OBC rāi, chila OBC la ashina khuihaira. Aja ST demand sāda katong ST onra da phaningla, maonlākmara. Khongnainaobing chi ST maonsermara ko. ST wui tangkhai, ST onra tangkhai chi khuira. General wuila khuilui fuki jila. Thākha quota chi phangā enjoy athum sāra. Ithum hiyākha chotda khalei condition. Problem na arui employment wui problem, financial problem. Hikathāwui tungli kateonao aja quota nao samphang hila, that will be divided. Athumva education system hi mathālāk eina sāhaoda human resources hi already ithum atungli leihaoda, chiwui level eina ithum hi competition kasā atamli ithumwui naongarā shokrada la khanuithotbing, there is no place. Maleiluimara. The priority, priority set kasā atamli education khamatai. Development will just, it will perish. Khikhi sālala. Chieina ithum economic Leingaphut ithumwui control li kali leikhala? Tell me one. Maleimana. Leingaphut hi Tangkhulnaona hi control sāi kaji apam akha hāngmi. Ukhrul hili economic activity sāda khalei hiva local wuina. Imphal hi kateo chuimeihaira. Morehla ithumna control masāmana, Imphalla masāmana, Dimapurla masāmana. Kali leida ithumwui? Katonga hi ithumwui first and foremost thing ithum sāki kaji hiva leingaphut akha. Chila inland maning hithāda within the boundary maningla ayar eina shokkhavai ithumwui hāngching kaji hi ithumna longest international border line hi ithumwuili lei. Not even one. Masemmana. Ojā Ramningna hāngshon chi. Hili leingaphut semlaga ithum Ukhrul hili mapamlu. Hiva rāngasāmkhavai sāsa ji. Explore sāsa wo. Iwui awo, ishāwo, ishāyi, nawui nashāwo, nashāyi. Ara khikhalawui eina Mongolia wui eina apheina ungshaplaga, hili ungtāshaplaga na, hiwui border line eina tangda matāshapkida va. Let's create necessity kajina. Darkar chi semsa kajina. Miva mapamlaga hili border hat sommilu, hili township semmilu da matuishon ithum hi. Ukhrulli machihongai chi. Ukhrul climate ringphālāk. Hiva ungsāmkhavai sāsa. Hili pamda na khi matuisangra? Venture out sāsa. Border chila katong tāpamsa. Shongfa sem. Mi leihaiakha shongfala rāra. Mi leihaiakha hospital la sāra. Ukhrulli, kachungkhana matui, Ukhrulli khikhala medical college, hospital hakngasakmilu ji. Ukhrulnao kachākha, Ukhrulli pamda khaleibing kachā khaleoda, awui kateonao ngarok khaleo Imphal paitao. Hiliva amingnaola chānkhuiki machi. Nana hili 5 minutes stop sālaga, hili OPD li aming chānkakhui chi. That will help in the larger interest. OPD record li thangkhali kayāda sākalam kālagava, Churachandpurli medical college mida hili, Khongjainaoli mi, athumli mi, Imphalli mi, matuida leida. No, it is wrong. Thangkhali OPD record hili thingkhani thingkathum kālu. Hili hospital specialized, super speciality hospital mahaikidava. Kazāt chi OPD chili hi awui hina, hina, hina kapita la. Hili marākidava. Ithumwui approach khangui kachungkha lei. Achākum amei kashim ini tarākha shing ngamuda, ngaphatta. Data khuirālu kaji atamli, the data that we give, the statistic that we present. District hospital wui patient wui record la makālagava, Yairipokli 250, that is just PHSC. Per day 250 Yairipok. Ukhrul District Hospital, 52, 53. Nana hospital popam kida. Matheithura, ara center wui eina, Ukhrulwui vangna da thāda ya, leishinai, ringphānai nathum hi, nathumwui Ukhrulli mi phalungra da rāmihaiakha matheithura. That I don't know. Ukhrul kaji important sāphalunga nathumli mi phalungra da atang eina khuirāmihaiakha matheithura. But with this present condition, there's no point. Pettigrew College, one of the oldest college, student enrollment yanglu. Ithumwui haophok, ina athang haophokli kahāng chi. Where do we start? Akuina haophokraga, apheina haophoksikra. Aja amei kashimna ringphālāk eina khikhala ringphāi. Aja amei kashimna cabinet semmangi. Ithum katonga ringphai. Asama decision making li zangkahai. For the last 25 years, ithumwui decision making li mazang. MLA hi decision making maning ko. Lawmaker ko. Government akha ngalei akha run kasāwui decision chi cabinet na decide kasā. Silver Jubilee mayon kupkahaina, ithum cabinet makazang, aja kazang. Aja decision making li zanghai. 25 years pura ithumwui ngalei hi, ithumwui ram hi bhap matāthun, akhamei akui bhap matāla, pura thāda confused state eina leisā. Hili aja amei Khushim ungzangkida. Sometimes i phaninglaga i amei Khushimwui responsibility hi hakkachangkhat kahaila. Maungtākha asam ali Tangkhul katongana makaithatki. One day he cannot correct it. Masāpaiki. Chieina aja ithum condition hi. Hikathā kachot atamli kateonao samphangda khalei chila, ST wui quota hila ngayarhaokida khalei. Quite likely, imminent sālāk kahai. Hila ngayarhaora. Then where do we go? Kali vāsikra? Asangva ithumwui longnaowui kathānabing machuksa. Ina athang kahāng china, "Don't felicitate us, facilitate us," kajina ina kahāng hi. Ngachonlu, phap tārumsa, sārumsa kajina. Kha priority set sāsa. Where do we start? Development wui vangna jiakha khorumhaosa, katong zanghaosa. Thaosa, khangatei katonga khikhala chi. Demand nungman katonga thaosa. Development wuina jiakha. Kachangkhat kali nganingshikra kaji hi ithum machukki. Aja ina matuida khalei hi election campaign maningmako. I aja khamshung matuira. Chonang election kacham, DC office wui counting hall chili pam mamanlaga iwui vote samkaphang chi yang mamanlaga ina mili kashim tui, khamathā tui, long ngathor eina thuida ngayā baro eina tangda mili entertain sālaga, khararchan sāmila khi sāpai, kathākra da, khararchan kasāwui kakhalat khikhala maungtā kaji. Maungtālākmana. Ina expect kasā hi, hithāda samphangra jila maungtā. Ina mathālāk eina hipa hiva yurli or hiwuili ningsanglāk kahai mina kajipa chi eina tangda makhaithuisai. Machachāmana. Chili pam mamanlaga, amei Khushim i ning sopamla, ava khi phaningram thei. Iva thāda ningli kathāda phaningra jiakha, oh, Tangkhul hi, chili announce sāsāla, Chingaiwui, Ukhrulwui, Phungyarwui da announce sāmanlaga, result chili khayang atamli, acha, ara i chithang chi result li theikahai. Two ways eina ithumwui kazat. Development, chang, development arui arui ringkhavai. Arui aruiwui darkar. Hili kazatna kayākha, kachangkhat yurwui, ithumwui, mashunwui rights hili ngararki kaji, zatki kaji chili kakahao mi kayākhara chi, chithang thei chila. Phungyarli majority na chivak zatte. Only 37% of Phungyar voters is for iwui rights, mashunwui vang zat. Ukhrulla chithei. Chingaila chithei. 50% makāmde. Mashun sāsa kajina. Chili 37% mang. Majority hi is for development, is for arui arui needs. Hiva kazatta. Ithumwui holistic approach. Tangkhul Asangva katongwui, Naga katongwui whole part chili fragment eina maningla, chipāli push sālaga, chiwui greater purpose pāli push sāsiga, maningakha arui arui darkar kasāwui chiwui portion pā chi push sāsikra. Chieina, athang, Ojā Dershanna kahāng chi mayai, arui ishi President na kahāng chila mayai. Constant interaction lei. Asangva kali zatsi. Direction chi aja line chi khans. Direction chili zatsi, zatsi. Ajakum Hill Area Committee Chairman just 1 year, 1.5 year la makāla ina kākasāli, I was determined. Determined sāi. Awui development mingai mi, pheisā mingai mi, mamingai mami i matheimana. Ina MLA kayākha shi kāra khala matheimana. Maybe this is the last. Aja ina khanaowa sālapai. But I have to do this. Sāphalungra kaji chili decision khuilaga push kasā de. Mi kayāna nganingsā. Mi kachungkhana hānga. Na chotra kho kaji hānga. Aruila chiwui stigma makupranga, election kuphailagala stigma makupranga. Minister akhali vā, MLA akhali samphang, Manipur sākhaiki kaji, Manipur sākhaiki kaji. Chimang vāthuihaola. Hiwui stigma katharan kupra khala matheimana. Iwui mashun kapoli Manipur kali kaiki kaji khala. My argument is, Tangkhulli leishilāka. Tangkhul hili leishikhamei maleimana, i yurchāt khangatei. Yurchāt khangateili ayarli ngashik ngasangla kachungkha rākahai. Athumna group chili jokes aramwui or mi kachungwui jokes. Tangkhul tuina khi hokra jiakha, Thingreiphina hāngda cham chi ji. Matheimana khamashung makhamashung, first time kasāna. Cham kasāli, jokes crack kasā chili. Tangkhulwui jokes crack sākha manungngai de. Miwui ramwui jokes kahāng i mamanungngailāk chi. Matheimana kathā chi. Nathumlila chithāla. Maramva i Tangkhulwui jokes kasāli pakmina khikha makhaning jokes sāla i ha manu de. Because I'm connected, I'm connected emotionally, physically, and mentally connected with Tangkhul. Hili kapharānda, chiwui taste chi lei jila. Hikathāwui ithumwui, khikhala hi promote masāngai. Chieina ithum, if we really love, ithumwui yurli leikashi asangva hi push sāsa jiakha, choke out sāsa, mi avavana naoda ithumli blame masāmara. Tangkhul Long zangda, frontal organization zangda, ithum, hey, ithum hivak zatsi ji, direction li sāsa. Chi maningla kaikhana development makhuiungmana ji, o chithāi ji, o khi mathāmana ji. Confuse. Athang ina kahāng. Babel kaji hi confuse kajina, confusion kajina ji. Chieina second confusion chi marākhavai ithumwui lungli. Atuila ngarumsei, otsakla ngarumsei. Aja ithumwui khokkha kasā hili yurchāt khangateina ithumwui tower semda khalei sākhai khami masāsa. We are building a tower. tower of oneness, tower of prosperity, tower of security, tower of a nationhood. Semkakā hili mina ithum aja development wui, o hina chiwui da chili, ithumwui lungli confusion create sāmila kaikhangasak chi maphāmana. I tharlāk eina hāngga. Hi masāsa. Chieina aja nathumwui khangachon manga eina aja ishi kathum hi kaira. MLA kakā kaji hi khutlai akha shimli kahaka akha ungkahai kathāna. Khutlai chi shimli hailaga mashichinlāk kathāda haipapamra. It will be of no use. Khutlai chi nana singkhuilaga katatki jila, shape eina semki jila, nawui sākathā multitasking khutlai akha kahai kathāna. It's up to you. Nana mathāda semkha khamathā ot shokra. Cooperation milaga hithāsa, hithāsa jihaiakha shokra. Maningla akha saithui ngaroklaga, hivak ngakhun ngaroklaga, hikla sākha masāpaimara. I kachungkha i dream sāi. I have many dreams. Ina nganuilaga iram hi, iramnaowui khu arui Morewui ngalem chili, More changshung naichang chili mangkāngda iramnao shimlak 37 si kapam kasā. More ngalem chili. 1993 kumli katonga Kuki Nagawui issue chili yāmhaolu jida yāmungser kahaina. Chiwui apam chili sakkazā akha leida i nganuilāk eina tāksa. Ina nganuilāk eina chili katā atam chili, More hi arui Litanna mathāmida leikasā de. Ngashila maning arui khikhala thingnā hithā khalei pasi chieina fulaga khikhala arui Utongchak kathā, Khaiti kathā ngalemli yorlaga leikasā. Aja More kathāda leilei. It's a matter of 30 years. 30 to 40 years away. Chāda reisanghai, leingaphut anai. Ishiwui ngaleili chili, Chief Minister li ishina khani si sāra kasā. Aja rāshungda ithumwui, athang ina ka, ithumna control kasā leingaphutla maleimana, town la maleimana. Hi town la Ukhrul hi, Ukhrul town maningmade. District headquarters bing katong hi urbanize sāsi da law semsa chilala, khareli assembly li, Hill Area Committee li khareli athumna decision khuihai kasā. Maramva chilila, ithum urban body, ULB, urban local body semsa da chili township katonga hili municipal thāda ara khikhala urban development wui eina khikhala pheisā khuikapai, khuipaimei khavai da kaikhawui ningli chi machuklaga athumna hi urbanize haosa, township semhaosa da kasā atamli, longnaobingna katongana agitate sālaga hili kaphungli khikhala masāpaimara, panchayati raj system makhuiungpaimara kaji agitation sālaga aja rāshungda Ukhrul town wui management hi fund maleimana. Ukhrulli nala maleimana, shongfa mamathāmana kaji MLA li katonga phenserlei. Law masemmana kaji chila. Where are we going? Ngaleiwui law la maleimana, maleipaimara jihaowa. Land law masempaimara, ithumva custom eina zatra jihaola. Manipurwui kaphung, or ne Tangkhul ngalei hi, hi okathuiwui, hili mahaila, khanglaga ara universe akhali vāhaiki kaji. Okathui zatkhana, land law ngavāser kaji mangavāla, kharewui awo ayina khu akhawui village, independent village khaleiwui ningchuk ningrin eina chi aruila leifura kaji hi, aruiya okathuili mazatnalui ji. Hi maleimara jiakha, hi khangkhuilaga ara kachāng eina okathui marakli hailaga, ithum mang eina universe akha ngalei akha semla pamki kaji. 2006 wui Indian Forest Right Act. Ithumna law masemlākla lei chieina athumwui law china ithumwui atungli superimpose rākasā, rāshinan kahaina. Ithum atung chili law masāmada chi rākahai atamli, "Tribals can live in the forest" kaji dei. 2006 wui Forest Right Act chi pāmilu. Tribal bingna forest li pampaira kaji kakhanat khikhala. Nana mapu maningne, mapu ithumne, nali permission khamine kaji dei. Land law masemhailu. Thangkha mathangkha, na zatkahaiwui thili, ithumwui shokrada khalei, khanuithot ithumwui thotbing chi, landless refugee onsāra. Nana hili thong semmilu, khi tekhamatei semla hailu. Katong landless they will be. Hunna khaleila hili, aya Chief Minister na chili Waithouwui ching chili tālaga ana takhailu. Katong sākahai jail li sanglu. Sāda leide, khamashungde chi. Chieina arui ina hāngki kaji khamatai point na khikhala jiakha, where do we start? Ara kali start sāsi khala? We have to have common, ngarai kacha. Chili zatsa. Chieina ringphālāk haira, hithāda felicitation program khuikā khami, iwui kaphaning, iwui wuklungwui share sākhavai atam kachikā khami va ningshi. Kateokha huikahai kajina, kha mahuiranga, aruila haophokda khaleina, chieina ithum khokkha yangkasāda, ithum ot ngarut hi singkakhavai sāsa, ithum bhap tārumsa, chieina ithum full cooperation mira, chieina ithumwui longnaobingwui kathānabingla, athang hili gift mimanla, amei kushimli mi akhana hāng, na ili mazangsak kana yanglu gift hi ar kakhuiluira khoda, tākhuiluira khoda mi akhana rāhāng hili ya. Nawui shimli tāra chi mazangpaimara, aduda chi sākana theira da. Akhanali hāngla zatkahaina. Chieina, chikathā masālākmara. My door will always be open. Discuss us. Unreasonable mamatuingaroksa. Chieina understand sāngaroksa. Chieina ithum hi khokkha yangkasāda mangā chi vākhavai sāsa kaji hānglaga nathum saikorali ningkashi ngasot khami ngasoda hili tanghaoga, ngachanghaoga, nathumna gift la kachungkha mihaira. In fact, I don't deserve this much gift. I deserve masāmana. Thālala nathumna leikashi, nathum leikashi theila ringphālāka kaji hi hānglaga hili ngachanghaoga, ningshilāka. Kharar chānjam thāla, phapai hokpai makānrei haoda kaji thāda, ot sāra kasāli leihaisāhaokada experience kachungkha leihaoda ojāna kachungkha share sāmihaira. Yaruinala nganā mamanda teomeikha theikakhui akha khani points ina hāngmiluishitlei. Ojāna hāngkahaiwui ngachaili ithum MLA akha kasā chimangli mayanghaisa, kha yaruinala ithumwui ot ngarut zanga kaji chi khuisinglāksa kaji chi akha. Kakhaneli ithumwui mishan chungmeikhavai census hi achichā ramli khami hi mamalaihaisa kaji chi yaruili phaningungngasakngailei. Kakathumali ithumwui ngaleiwui ain hi mathāmeida semsa kaji hila zangdalei. Kala khamateli ithumna zatnāda khaleiya kasā ainbing hi aruihon okathuiwui zatnāda khaleili ngasunpaimeikhavai semsa kaji hi matailāk eina mati hi ithumna yarui saikorali phaningungluishitsa kaji chi hāngkhangaina, ningshilāk haira ojā. Arui atam hi kakhane sāda Kuira, ithum khayāshi kapaiya Kuira Ramning Muivah, Honourable MLA 44 AC Ukhrul. Ojā nana atam khuimihaoranu. Ishi ngarā ithum pung 2 lāngda pamhaira. Kashikha nganingkasei jo chotnaire. Kateokha exercise khai. Jo, ningshilāk eina pammilu. Khayā shipailāk kahaiya Tangkhul Naga Longwui President, yaruiwo amei David Shimray, kala awui phungvabing, kala Tangkhul Naga Frontal Organization katonga, Shanao Longwui, Tangkhul Shanao Longwui President, Izara Thingreiphi Lunghorwo, kala Tangkhul Katamnao Saolongwui President, Ikato Shimri Raising, kala awui phungvabing, kala Tangkhul Mayar Ngalā Longwui President, Ikato Samatai, Somatai Machinao, kala ithumwui khayā shipailāk kahaiya itao Khushim Vashum, ali ila luida congratulation hāngngailuida lei, athang itao Leishon kahāng thāda. After quarter century, Ukhrulli cabinet samphang hi ithum saikorana ringphālāk kahai, mathān ngayilāk kaji akhana da itao Khushim Vashumli congratulations. Kala arui iwui mangāli matuimi kahaiya itao Leisho Keishing, MLA 43 Assembly Constituency Phungyar, kala former chairman, khikha Hill Area Committee, kala rāzangmida khaleiya yaokahoma, ithumwui athang seihā sāmi kahaiya yaokahoma Reverend Ayon Sui, Shingnai Sui, Pastor Hungpung Baptist Church, kala nali athang soda seihā sāmi kahaibing, yaokahomabing, Pastor, Catechist bing, kala ashama kakup seihā sāmi kaji yaokahoma Reverend P.S. Sword, Pastor Hungpung Baptist Church, kala hi program li kapisang kahai, ithumwui athang haokaphokli hokharai, amei china ikto china kala S.A. Ramnganing, President Tangkhul Naga Wungnao Long, nali ningshinaiya, hokharai kasā. Kala ithumna hili rākazang chitharan, Guru A.S. Rungna tala kakhong chi, shepshi tuili kahāngda, very heartening, ithumli lungsāngasaka. Guru A.S. Rungli ningshinaiya. Kala athang hi mangāli tingteila kahui amei A.S. Ningmaso, amei A.S. Ningmaso nana kahāng chi mashungnai. Aruihon hiva, khoraili, shim kachida, Cherfuli, Khamongli, Meitei, Mayang, shepshiwui music mang khongda lei. Ithumwui aman saklāk kahai, talu, tingteila, sibu khipā makhongmanei da. Arui Tangkhulli leishilāk kahai tingteila, awo ayiwui legacy, heritage, heirloom chang, hi khongkathei mi tarākha maleithura, iwui ina katheili, aja rāshungda i mi khanimang samphang thāda rei. Guru Rung eina amei A.S. Ningmaso, nalila ningshilāka, athang itao Leishon kahāng thāda, nawui tingteila khon chi leishinai. Chikathā chi iva preserve sāsa, promote sāsa da i hi hāngngai, tala ranu, tingteila ranu, kala sibu chang. Chieina khangatei program li sangkahai, athang matuimi kahai, itao Tirson Chamroi, Chairman Ado Longphang, on behalf of four Longphang ana mathālāk matuimihaira, chiwuivang ningshinaiya. Arui ina mi avawui aming mahāngluiga, rāzangmida khaleiya, ishi ngarā, ava avā, ishāmei, ikato, ishāchon, izar ngarā saikora, nathumli ningshila mararmanei, hithāda tekmateilāk eina felicitation sākhami, ili kala itao Leisho eina Khushim ishi ithumli ningshilāka, khamathāthā otrom khikha gift la tarākha mihaira, i ishi kathum mathun eina akha shitang luingaiya, ningshinaira. Ina kashap eina tangda atam makhuivai sāga. Arui itao Leishonala atam shirā khuihaira, kha awui tui chi nganālaga ithum ningli masāzamla chang. Ana 5 years MLA akha sārāda, awui ningai khama malung kharing chi, awui heart eina tarākha hānghaira. Number 1 li, ishi Tangkhulwui dilemma. Development policy kha, ithumwui political right, justice policy khala kaji. Kala as a Tangkhul sāda, ithumwui ning hi development jiakha progressive makasā. Chikathāwui challenges chi ana tarā hānghaira. Mashunglāka, itao Leishona kahāng chi. Zingkum 70 kakā haira, ishi Tangkhulna thānda Naga integration kapo hi. Late 40s, Ojā Suisana Manipur Naga Council da Naga integration poda. Chieina Naga kathāna saikora tamtam jail li 11 months ka, zingkum akha lāngda jail li vāsangser kahaina. Tangkhul lairik kathem saikora, Kabuila, Anala, Mayonla, Mao, Poumai zangda jail li vāpamser kahaina. 1940s eina ithum hi Naga integration ngarākharāda. China ithumwui political justice kapona. Kajiva minority bing hiva, throughout the history, throughout the world, minority wui situation hiva ngaraichāsera. Aja ithum Manipur wui MLA hāngva sāhaira, kha athang itao Leishona kahāng thāda, ithumwui sākashap chi masākapai leiya. Minority tao kada. Chieina itao Leishona kahāng chi, ina phap katā thākha, ithum Tangkhul hi, for the last 70 years, we are neither here nor there. Naga integration sāsa da ishina thān, Ojā Suisawui eina thuilaga, Ojā Rashangla, nearly half of his mirin hi Naga Integration Council da ngarar sāda, Ojā Rashang eina tangda. I Shillong li lairik tamlaga chi, amei Pearson Hongyona kahāng akha lei. A DM College li Botany MSc wui lecturer sāsāya. Ojā Rashangna Nagaland sanglaga Naga integration wui vang tarāra ngararra chi. Kha Nagaland shong chi khipānakhala interest makhuimi jidala. Ani shanglaga pisang khavai lam maleimada Reverend M Savino. A hi Rangoon li Baptist Theology katam mina. Amangna anili welcome sā kaji. Reverend M Savino, i matheimana, kha Ojā Pearson Hongyona hānga. Ojā Rashang ani chili kapi sangchinga ji. Naga integration chi ngaseklala, Nagaland mibingna interest makhuilāk jidala. Chieina maybe out of frustration, Ojā Rashangna Naga Integration Council chi 1972 li Indian National Congress li merge sāhaoda. Chi atamli Naga Integration Council einala MLA nganingsāya. Athang amei David Shemena haophokla hānghaira. Ojā Peter Phungjam Naga Integration Council eina MLA sāsāya da. Ojā Rashang eina tangdala interest khuilāk sāda. Kha Nagaland shongwui eina khikha reciprocal masāthu kada 1972 li Indian National Congress li merge sākahaina, chiwui agreement la leiya. Chiwui agreement chili arui Indian National Congress General Secretary Dhebar da, PN Dhebar, ana shoisā papamei, Naga Integration Council is not anti-national da zangda leida. Chieina zingkum 70 hi ithumva development shongla mavāthei, Naga integration la maungshung, Meiteinala yangshi papam. Chieina itao Leishona kahāng thāda, for 70 years, ithumwui lairik kathem thangmei saikora yurwui vang da mirin chikatda. Khangatei yurnava development li South Korea thāda ngahar kachup zatda lei. Garo, Khasi, Jaintia, Sikkimese, Tripuri, Arunachal. Ishiva neither here nor there. Aruila chithāda vāluifasila? I don't have answer. Iwui theikhui thākha khipākha answer maleimara. Kha itao Leishon awui malung kharing chi, ila awui sentiment, ila chi share sāi. Chieina athang haokaphokli amei David Shemena hānghaira. Ithum Nagawui political justice hina khamataiyana da hānghaira. Ithum ning mateolāklu da hāngda lei. Chieina iwui theikhui thākha, today, aja, ishi Tangkhulna biggest challenge hi, our biggest challenge is political right, political justice na. Kakhaneli, athang itao Laishona kahāng thāda, mi more than 50% va ishiwui biggest challenge hi infrastructure deficit. Hi khani hi ina kateokha hi maramli matuingai. Number one li, ithumwui political justice hi hāngsa jiakha, hiva atam hi khikha sāngna rākahaina. Nathum chungchingra. Ithumwui fellow tribal saikora neighbor bing hi statehood samphang serda leida. Arunachal, ithumli zingkum 40 years behind us. Ithum Tangkhulna Arunachalliva zingkum 40 lairik katam kashire kajida. Kha ajava athumva statehood samphangda ringphālāk eina pamda lei. Sikkimese, atam akhali Sikkim va, they were foreigners. 1975 li India li ungkazangda, athumva statehood samphangda lei. Garo, Khasi, Jaintia, Meghalaya samphangda lei. Mizo, Luseibingna Mizoram samphangda lei. Nagaland bingna Nagaland statehood samphangda lei. Ithumli athum khi mataimeihao. Ishi Tangkhulla second class citizen la, Manipur kaphungnaobing hi. Mina statehood samphangakha ringphālāk eina thousands and thousands of crore central plan assistance samphanglaga, reikasangwui pongli South Korea thāda sāzatda lei. Ishi Tangkhul Manipur kaphungnaobingva Sixth Schedule eina masamphang hi kayākha, kayākha pitiable situation khala kajina da. 1950 li Constituent Assembly Subcommittee Kohima li unga. Ithumwui kathāna Avā Phizoli offer sāda Sixth Schedule hi. Avā Phizona, he felt insulted. Teonāya da kakhuida 1950 li. Aja ithum 21st century li ithum Manipur kaphungnaobingva Sixth Schedule eina masamphang hi. 1972 li Manipur statehood samphang atamli, ithumli political right misāya, teolāk sālala Article 371C. Aja 50 years kāhaira, half a century. Arui eina tangda fully implement masāmana. Ithumli mikahai legitimate right samphang khangarān mashun chieina tangdala ithumva exercise masāla pamda lei. In 50 years li, mi khanimangna initiative khui kaji. Doctor Professor M Horam, ana 2000 to 2005 Hill Area Committee Chairman sāda leilaga, chi implement sākhavai da Professor Roy Barman Committee da constitute sāya. Kachi athei matheithumana. Kachi athum recommendation chi Sixth Schedule, subject to certain local adjustment, recommend sāya. Chieina RK Randhir, CM, Radha Binod, CM, RK Dorendra, CM, athumna implement sāpaira da recommend sāda Meitei CM kathumna. Laga chiwui thili Okram Ibobina kasāikha shelve leihao for 15 years. Chieina after 15 years, Itao Leishona Hill Area Committee Chairman zingkum khanimang sāya, ana revive sāluiya. I ali songailāka, athang kaikhana hāngngaira ava akhokshi sālala Napoleon kathāna da. A malung zanglāk eina ana initiative khuiya, kha atam chi shinaoda implement masāthumana. Chieina half a century li initiative kakhui hi ishi Tangkhul yaokho khanimang papamei. Chieina aruila iwui theikhui thākha amei Devishimei kahāng thāda mangachipaimanei, ithumwui sākharā on chi sālu kaji chi ithum chi mamalaipaimara. Ithumwui political right, ithumwui samphang khangarān, legitimate samphang khangarān political justice yangrarkhuisa kaji hi iva hāngkhangainei. Achonthang Mister Tipu Gangmeili Hill Area Committee Chairman sāngaira, iva chithang chila hāngsang papamei, Meiteila pamsāra. The legitimate rights of the hill people, the meaningful autonomy which has been enshrined in the constitution must be implemented in letter and spirit da iva hānghaine. Meiteinaola pamsāpapamei. Da iwui theikhuiliva, itao Leisho, itao Khashim, ithum hill area wui member mi maku leidalei, ithum kashap eina tangda chi ngararra kaji hi iva chi hāngkhangaine. Kakhaneli izar Thingreibingna awui samkaphangwui salam tuili kahāng akha leiye. Women empowerment, gender equality hi mamalaimilu da chang. Hiva mashunglāke, it is also close to my heart. Ithum mikumo hiva shanaona population tangkhailaga 50%. Da athumli equality maleimi kachangkha, women empowerment sākha, yur reikasangva thāda seiship lunghaore. Without women empowerment, iwui theikhuili, without giving women to equal education, economic independence, politics li ranu, society li ranu, church ranu, chi mamikha, we can never be a distinct nation. Mangāli kazat yur masārarmare. Chieina I fully agree. Ishi izar Thingreibingna kahāng chi, women empowerment sāphalungre. History lila, ishi Tangkhul shanaobingwui ngakhai khangkhai, khamathā, culture, ngashan tarākha leidalei. Pukreila kajiwui ngashan chi yangra. Okathui ajakum matili shanaobingna peacemaker, raili peacemaker kasā hi ishi Tangkhul mangde, Pukreila kaji culture chi chang. Chieina ishi Tangkhulwuiva shanaobing khararchan khamathā thāla leiye, Chintai Mansinla, Maitonphi, Kareiphi da khararchan khamathā tarā leiye. I chieina women empowerment, gender equality ithum support sāngaiye, promote sāngai chi i chi hāngkhangaine. Ina infrastructure maramli kateo hānghaoke, chi hāngda i ngachangkhavai sāhaore. Arui khikha ishi Tangkhul Ukhrul hiva mai political right chiva aruirui mungshung sāmlapai. Kha political right ngarar mamanda development na mamalaipaimade. One of the biggest challenges, ishiwui biggest challenge hi infrastructure deficit, besides the political right. Ukhrulwui sorok makhamathā, tara makhavai makhalei, school, quality education makhalei, healthcare mathāda makhalei, ishiwui biggest challenge ne. Chieina athang ithum hili kateo khuikahai chi, amei Davidwui office li pamlaga khararchan sāhaire, akhama CM Ukhrulli kāre, hi iwui theikhui thākha golden opportunity ne. Tangkhul Naga Longna thānlaga, ithumwui khavāt katonga chiva, it is our duty to inform CM maningla. Chieina chili memorandum chili kathāda kapisi khala da kashin hāngzekei, ithumwui sorok hi ngazanna lei. Iva sāpaikha Imphal to Kohima hi via Ukhrul four lane sāmingsangaiye, chi kapisangsa da ithum chi ngazekngaroke. Hiwui vang Transport Minister Nitin Gadkari na Manipur apam saikorali four lane announce sāhaire, except Kamjong and Ukhrul. Imphal to Moreh four lane sanction sāhaire. Imphal to Kohima via Senapati announce sāhaire. Imphal to Jiribam four lane announce sāhaire. Imphal to Churachandpur four lane announce sāhaire. Ishi Tangkhul mangli left out sākahai dala Kamjong and Ukhrulli. Chithākha i PWD principal secretary sāda zingkum tharukli ina theikahaine. Maram to Zubza, 70 kilometer stretch chi, it's a Shivalik formation. Zoology katamnaobing theira. Shivalik formation hiva chang, ngalungkui hi ngumri kahai dala round boulder. Nala khet chieina ngalungkui chi round sāhaoda tātung phalunghaore. Kala alluvial soil, clay soil sāhaokida sorok chi kaishonne. Chili langmeida sinking zone da vei. 70 kilometer stretch chi i PWD principal secretary sāla theire. Kum kachida Maramli sorok mintaowe, Kisamalila, Zubzalila. Chi ithumwui Ukhrul alignment hi mathāmeikhare, superior. We need only two tunnel. Mahadevli tunnel akha darkar sāye, Halang Junction li tunnel darkar sāye. Chithākha Imphal eina thuilaga Chingjaroi vāshungda, along the Thoubal River, along the Rangazak River, along the Kasomkong River, Chingjaroi vāshungda ashat eina kapaide. Chingjaroi lagi Thechamili tunnel kahak akha sāra, chithākha Nagaland boundary li ashokre. Chakapama River hoide. Chieina Kohimali shokakha, Kohima eina tangdava four lane rārāda lei. Iva chi sāmi sāngaiya, athang chi Tangkhul Naga Long i chi kapona. Kakhaneli, atam akhali, Varivarana mayāmiakha ithumwui Nagawui kaphaning chi chang chi maungshung sālala, autonomy akha samphangki jithai. Chithākha Varivarana mayāmiakha i Ukhrulli, Posaidrongli capital sāngasakngaiya. Chieina iva Ukhrul to Tamenglong via Chilivai, Chilivai, Senapati, Tamei, Tamenglong hi National Highway post kajina. Kakathumali Ukhrul to Chandel National Highway pongai. Iva chi athumli kapisangkhavai hāngkahaina. Khamateli, arui Lunghar to Shihai, Khamasom, Huishu, chieina Chalou, Sorapung vāshungda National Highway sāmi sāngai. Chi sorok chiva 100 kilometer lāngda khalei de. Chiva Manipur government pheisā masārarmara. Chithāthā chiva external aided project. Maningakha National Highway sāngasakngaiya, chili kapisangsa da i, khikha ithumna chi aching zekta kahaina. Khamateli, kaphangāli, Shirui to Phungtha Kachaophung hi international boundary vāshungda, via Mapum, Itao Yangmiwui kha, kala Chingsui, Ronshak, Roni, Sahamphung, Khayang, Phungtha, Kachaophung, boundary pillar vāshungda National Highway sāmingaiya, maningakha external aided project chi sāmingasakngai da iva chila kapisangsakngaiya, athang ithum zekhaira. Kala arui khikha, Itao Leishiyo area li, ithumna Kamjongli khavā chitharan, ara Finch Corner li Shangshakli katā hi, atam tarākha shimān jidala, not less than 20 kilometers sāngmei de. Hishong hi Choithar, Khangkhui, Nungshong, Kamnom Junction vāakha nganaimeikhar jidala ji. Chieina iva chila sangsa kida athang ithum zekta kahaina. Choithar Junction to Pilong, via Khangkhui, Choithar, Nungshong, Kamjong, National Highway sāngasaksa, maningakha external aided project. Khiwuivang Pilong jihao, athang Itao Leishiyo teokha panaira, Pilongli iva sāpaiakha integrated check post shongaiya. Ithum Manipurli international boundary sāngmeikap chi ishi Tangkhul de, 150 kilometer de. Chandellila Churachandpur ishiwui international boundary sāngmeiya. International boundary should be opportunity, not liability kaji hi. Iva forum kachida chi hāng china. NEC secretary sāda leilaga, let us open up international boundary. Let it be opportunity, not liability. People to people contact, tourism, socio-economic development, trade and commerce, cultural exchange sāki kajina, medical tourism hi sāsa kajina. Chieina nathum chungchi yangra. Indo-Myanmar border hi 1600 kilometer. Indo-Bangladesh border hila 1600 kilometer. Ngaraichai jong. Laga Indo-Bangladesh border liva 24 ICP leide, integrated check post. 24. Khasi, Garo, Assamese, kayākha kannakhuida lei. Indo-Myanmar border, same length, 1600 kilometer li, only two ICP, Moreh and Zokhawthar, Mizoram. Khanimang jidala. Where is Nagaland? Where is Arunachal? Where is Ukhrul? Khiwuivang masāmi kaji. Chieina i NEC secretary kakhaleoda, the first action I took, Commerce Secretary Rita Deoria li samphanga. I kathum propose sāya, ICP, Tusom, Somra, Konkan Thana, Onjia, Namli, i kathum hi propose sāde. Rita Deoria na ngalāngda inspection ungpapama. Kha report chiva very adverse report na. Number one, there is no road. Number two, there are no buildings da hānghaode. Chieina chungchichilaga masāpai phungmada, NEC wui eina Kamjong to Pilong, 27 kilometer hili 147 crore sanction sāya, arui sorok sāphok haira. Chieina Rita Deoria, retire sākahai chili, kula mailāk eina iwui batchmate, Anup Wadhawan, ana Commerce Secretary sāluiya, chili ina kapisangluiya, 147 crore sanction sāhaira, ICP shomilu da. Chi atamli ana inspection ungpapama, chili DC Kamjong, Worshang Hungyo na ningshen jaide Hungyo, ana ili telephone sākahaiya, "Sir, inspection ungda lei, kathāda kapisi khala da. Maram khanimang kapilu. NEC has sanctioned 147 crore. Sarok sāphok haira. Number two, mi 300 Pilongli admission khuihaira, building sāphok haira da kapilu da. Chithāda hāngkahaina kha, athei mamatheiranglaga i superannuate sāra thao. Chieina i retire superannuate sāhaokida, ina Doctor Lorho, ishi honourable member li hānglaga, ana Prime Minister li kapisangluihaira. Pilongli, Onchiyali, ICP shokhavai. Chili ICP shohaiakha township onhaoki kajina. Not less than 400 crore, 500 crore sanction sāra de. Visa facility leira, foreign exchange facility leira, bank leira, ATM leira, chili shopping mall leira. Arui ina kashā thākha Onchiyaliva city la Dimapur city quality khalem eina samphangda lei. Check la chili paimei, cement la chili paimei. Ithum Guwahatili Dimapurli khi vāsāra da Pilong eina Onchiyali losāraoki kajina da kaji hi iwui vision dream na. Chi athei matheikhavai i sāngai chieina sāpaiakha iva Tangkhul Naga Longlila, akhama CM li ithumna memorandum khamili, chikathā katonga chi hāngsangsa kaji ina nathumli hāngkhangaina. Ina nathumli atam shiramkhuiluika, Ukhrulwui chotmeikap kaji hi, tara makhalei hi, tara makhalei hi. Chieina athang khararchan chi sāhonhaola chang, atam maleithuda. Sāpaiakha itao Yangmilongna cooperation milaga, tara hi sānalok eina Ukhrulli khungkhavai sāsa. Ronshak eina Pushing Angchaili kong sānalok tributary longda leida, kong thāda chang. Chili dam sāsa, laga Harvāngaili kapkāsa, Ukhrul town li tara khungsa. Sāpaiakha ara Kalhang, Kuirei, Lunghar, Longpi, Marem vāshungda iva Northern shong bypass shangsangaiya. Azingshong chi, Nungshong, Shangching, Luireiphung, Nungao, Hatha, Shangshak, Longshang, Ramva, Tushar, iram Shokvao tāshungda iya tara mingaiya. Laga Ukhrul Hungpungli 24/7 pipe water mikhavai hi, iva hi sāngasakngai chi, akhama CM li chipolāksa da i chi hāngngaiya. Kala kakhaneli Ukhrul town wui sarok makhamathā hi, i election campaign atamli, Khaivārengli yaothivāra da sākachidala, kachāng akha mavāpaimada, ngalei ngapetda lei, kha kasei vāsa, kasei vāsa da. Khararphungli eina tangda i pheina vākaji. Khararphung hi Ukhrulwui tangda, original tang. Chilila iwui Fortuner mazangpai kaji. Chieina arui Kahum tang, Kongyang, Konghang yi tang, chibing chi i pheina vāyo. Ukhrul town li Fortuner 4x4 gari mazangpai hi, kayākha malung kharing, ningngai khama, malung khavāt ot khala kajina chang. Chieina iva sakkhali Hungpung maina Ukhrul hili tang 56 leidalei. Sāpaiakha external aided project khuilaga sakkashili sarok mathālāk eina semmingai. Chi hi iva akhama CM li chi posa chi nathumna hāngngaiya. CM na rāki kaji hi rāshonki kaji maningmana, chiwui golden opportunity chi miss masāhaisa. Ana sāmiranu, masāmiranu, but it is our duty. Ithum kapo chi ithum sāra dala maningla, chi ina nathumli chi hāngkhangaina. Athang itao Leishona kateokha kahāng chi education. Yur semkāsa, society semkāsa jiakha, Ukhrul town mangli school mati phangā khamathā china masemkāpaimana. Iva chonthang Education Minister Khemchandli khanishida samphanghaira. Sir, World Bank wui eina loan khuilaga, ithumwui khu kachidawui school hi pakka building khamathā eina sāmisa. Ojābingwui, staff bingwui quarter mathālāk eina sāmisa. Compound la landscape sālaga badminton court, martial arts court, basketball court, khikha football ground sāmilaga ringphālāk eina naoshinaobingli quality education samphangranu. Nathumna theimeikharda lei, human resource, human capital, hina natural resource li mataimeikhar de. Chieina ithum Manipur transform sāngai jiakha, sāsa jiakha, education hi khamathā khu kachida vāshungsaksa, not only in district headquarter, not only in Imphal da i chi Education Minister Khemchandli chi hāngkahaina. Anala support sāngai leidalei. Katangali, arui ithumwui society hiva, ishāva ishāvāla zangda, akhum 100li akhum 80, 80% hiva lui khavā mi de. Iva lui khavānaobingli, iva Saklāk eina chungchi ili lui khavāwui background sāhaokida. Ishi ngarā 21st century li lui hi yotpak eina vākachangrala, tingphang eina vārala, agriculture mechanization. Ina Biswa chili hi khararchan kathumshida sāhaira. Sāpaiakha World Bank wui eina loan kahaka khuilaga Manipurwui lui khavānaobing saikorali tractor lomisei. Kaphung rākhong kateoteoliva power tiller lomisei. Fund kachi eina rāra, World Bank li pokhuisei. Economic Affairs, Ministry of Finance, ichi zingkum phangā Joint Secretary sāsāya. Manipurnaoli imang mana. Ashina 90% loan chi rungkāmiki kajina, khiwuivang, ithum Manipur hiva special category state na. Chikathā opportunity chi khuisei. Repayment period la 30 years, interest only 4%. Chithākha 90% chiva Economic Affairs na rungkāhaora, 10% Manipur government na marungkāmara. The liability of Manipur government is zero, nil na. Kaja lui khavānaobingli tractor miakha, lui khavānaopa china 10% shokra. 10% chi shok tarākha leisāra yo. It's a matter of 20,000. Chithākha athumla sense of ownership leira de. Khalem eina subsidy grant khami hila people tend to abuse. Chieina 10%, nathum ngachaili kachikathāna 20,000 mikashap chili tractor mira. Kachikathāna 8,000 mang leila, chipa chili power tiller misei. Chithākha 90% Economic Affairs na rungkāra, 10% chiva lui khavānaobing rungkāhaora. Thākha Manipur government wui liability va nil, zero na. We should only facilitate. Sāsei kajina da, Biswa chila interest khuilāk eina leida lei. Hi iva chikathāthā chi i chungchida lei. Ina nathum atam shirākha makhuiluiga. Nathumna chingri eina nganāmi vang ningshinaira. Kala ithumli hithāda mathān thuthup eina felicitation sāmi vang ningshila maramana, katangali iva nathumli hithāda hāngngaiya. Nathumna ithumli cooperation milu, athang itao Leishona kahāng thāda, Shepshi tuili kahāng thāda, together, ithum khokkha yang sāda, akashida ishi Tangkhul avaram semkasei, transform sāsei, ithumli seihā sāmilu, cooperation milu. Ithum saikorali, kala leikashiya avaramli, Varivarana somiranu, ningshilāk haira. Zingkum 35 Government of India wui lungli ot sārā kahai, kala mangā khuikahai, hiwui lungli theikahai kachungkha samphang haira kajiya. Dailāk eina ithumwui politically ngarai kachā mashun makhami, kala reikasangwui lungli ngazanda khalei hi chitheilaga, theilaga, I khikha Thingreipili kala nashi phungvabingli pāngran teo sāngaida lei. Izar Thingreipina kalaga kakhuimihaoranu. Saikora chiwui chi ithumli chithei haira, kala sāvāki kachiwui machukla chitheimi papam haira ithumli. Chiwui vang eina ithum richumnao akha sāda machukluishitsei kajiya, ot sāvāki kajiya ojālila ithumwui personal interest eina teomeimei china mahaphaila, kha zatvāki kaji chili mathāmeida zatvāpaimei khavai ithum saikorana katomsei, kala personal interest pa china, i tongkhavai pa china, ojāwui vision chili mahaphaiasei kaji hi yarui saikorali akashida request kasāna. Ara naomeikapta ithumwui kasatsangmi hi khayāshikpaiya Kuira Khashim Vashum, Honorable Minister, Government of Manipur, Ojā nali atam midalei. Ningshilāk haira. Yarui saikorali tamsang kahaira. Church li si ja, hi sangla speech mihaira da, complain la tarākha leihaira kha aja zimiksho, athangwui eina haophokta arui rāshungda seat puiting eina, atam sangkha khuihaila nathum katonga eina patience leikhami vang, rimeithuida ningshiya. Yashikpaiya, Tangkhul Naga Longwui President kala phungvabing, Tangkhul Wungnao Longwui President kala nathumwui colleague bing, Tangkhul Katamnao Sakmo, President na thānda, athum team lila tarākha ningshi atam kachida, thāda phone eina dingna masingrokna, aja zimiksho, thāda samphang vang, nashila tarākha ningshi. Tangkhul Shanao Long, President kathar, congratulation eina ngasoda ringphālāka, aja ithum katonga mi kathar sāda samphang khangarok, aja ithumwui program li thāda samkaphang vang ningshiya. Chieina ngasoda Tangkhul Mayar Ngalā Long, atam kachida nathumwui cooperation, kala iwui vang na hānglu jiakhava complain machungmeithui kajiya. Ningshiya, aja President kala team bing nathum katongalila Varena somiranu. Chieina ngasoda khangatei tarākha mavāluika atamna maleithuda, awungabing, kala Tangkhulli leishilāk eina, Tangkhulwui MLA kathum hili seihā sāmira da rāzangmida khaleiya, ishā mei ngarā, ishā chon ngalā, i katong ngarā, kala ishāvā ngarā, hili khararnaobingla zangda lei, ningshiya aja ithumna MLA sāda khalei chi, nathumwui mangā eina hikathā atam samphanga, kala nathumna lingsangmi kahai athei chi, aja ithumna hithāda yaruiwui mangāli, kala government wui mangāli maishālāk eina MLA akha sāda nganingkhangasak hi nathumwui vang einana da nathum katongali ningshiya. Kala aja ithumwuili security li ngachonmida khalei, kala ithumwui Tangkhulwui media pongluiva tarākha advance na sāi jila leida khalei nathumbing saikorana Tangkhulwui kha katongawui vāshungda, kala ramnao katongawui vang media print nathumbingna ngachonda khalei hi, nathumwui value hi chungkhameina matheimara. Aja ramli matuida khalei, hotel li matuida khalei hi ithum matheilākmana. Nathumna ngachonkhami, government li nathumna yaruiwui kapikhami, chitheikhami chiwui mangā eina aja Tangkhulli teomei khamanglala Tangkhul hi hithāla tei, Tangkhulwui darkar hithāla tei kaji hi ithumwui journalist bing ningshiya, aruila nathum ot mangā hi nathumli ithum depend sālaga mangā shong hi vāki kajina. I tarākhala hāngkhavai lam leiluimana, itao Leishiwona ameining aniwui support, aniwui khangachon mangā eina aja i minister samphanglei. Chieina ngasoda aja CSO bing nathum katongana khuishimwui, A wui, B wui, C wui da nathumna alung thalung tharan nganingmilaga Tangkhulli miranna da nathumna ngararkhami chiwui mangā eina aja i minister pammi samphanglei da nathumli i acknowledge sāya. I khalattawui kathem eina maningmana, i khalatta thangkhamei, ina sākasāwui vang einala maningmana, kha hi nathumwui ngachonkhami eina kaji i atam kachida hi acknowledge sāchingra. Athang i kaora jili tao Leishiwo, khim, chathākhaila khi mei matuilu jikhala chieina, ai, laklak thāda matuingai matuilu ji. Masunga, iva apong khali, iva speech la khangachā ready masāmana, ningli ungkazangzang thāda khamatui mina. Kha aja matailāk eina, athang ithumwui, Tangkhul Longwui President na, ithumwui avā khararna, Tangkhul Long avā khararna, arui arui hi ringphāya, khangacheeya mangacheelākmana. Khikha kathinla maleimana, sāra da sāda khaleina, sāra da sākahaina. Nathumwui katom khami, nathumwui blessing, nathumna ithumli atam chida seihā sāmida lei kaji mangā chieina, ishi kathum hina kānganingki kajina. Ishi kathum hina ot kasāki kajina. Kha ithumwui alungli makachā phaptākhangui leikhangarok kahai atam tharan, yaruiwui vangla sākazat tarākha leipapamra. Thuikahai zingkum phangāli, iwui shongli hānglu jiakhava, CSO wui kathānna nathum katonga cooperation mida, khikha shongza chi nguida zatngarok kahaila maleimana, kasushok sāngaroklaga thuikahai atamlila, ithumna sārākahai chithāda, arui mangāli sāvāki kaji hila, ithumwui apex body sāda, Tangkhul Naga Long, nathumwui hi, Tangkhul arui khokkha sāda khalei chi, Tangkhul Naga Long mangaira kho, Tangkhul Naga hi, ithum aja zat khangatei, ina teomeikha aja NPF li kazang atam tharan Nagaland wui civil society tarākhalila samphang atam samphanga, khangateida youth zatva athumwui apex body, Hoho, athum hi maringlāk eina leiya. Athum hi ringphālāk eina officer lei. Athum hi garila khamathā milaga president akha sāda athum hi khayākalāk eina hi kathei samphanga. Aja ishi Tangkhul, apam hi shongva Tangkhulnao, hi shong ung Tangkhulnao, ishili hiyākha yangtāda khalei, ithumli hiyākha yangkāda khalei lungli, ishi Tangkhul khokkha masākha, hi kathā sikhala kaji hi iwui ningli hi saklāk eina bichar kasā akhana. Aja ithumli hithāda hikathā apam hi samphang hiwui eina, yur shongli, kala Tangkhulwui vangva betray sāra kajipa chiva, arui rāshungdava, chiwui ningchuk, chiwui ning phaning chi maleimana kho, atam kachida iwui vangva, Naga hina khamataina, Tangkhul hina khamataina, iwui hili, development chila hunnakha, development chiva, mi leiakhava thā, development chi mahānglala sāpapamki kajina, development vangva i khananglāk kahai maleimana, kha arui ina khanangda khalei hi, aja ishiwui, Tangkhul hili yur zat khangateina, mai ishi Tangkhulla makaphāla tarākha zangpapama. Ithumwui kaphā hi khipānakha acknowledge masāmimana. Aja Nagawui tuishot hilila, ithumwui ishāvā ngarābingna kayākha chothaira khala kaji yur zat khangateina matheikhami, athumna matheikhavā, athumna ithumli yuishida khalei hi phaninglaga hiwui vang wuk khananga. Aja ithumli nong anigi marakta ha chieina hi shong atung shong chilala, hi shong arui ithumna khongnai sāda khaleibing hinala chichaplaga pamda khalei lungli, aja ishi Tangkhul single out sāra kaji thāda leida khalei hi, sāda khalei otsak saikora hili ithum phaninglaga hiwui vang wuk khananglāka. Ithum Tangkhul aruihon atam hili semkaluishitsa. Ithumla aja MLA sāda khalei chi iwui shimkhurwui vang, iwui pocket wui vang sākhuira da khanganing changkha maning kho, hi Varivarana bichar sāra, hi changwui ningchukka maleimana. Arui atam hili, hikathā atam hili, ishi Tangkhulnaola hiwui atamli malung khavāt atam maning kho, ithum semkaluisa. Ithum rai rāsāki kajila sāhaira, thisangki kajila thisanghaira, ithum chotki kajila chothaira kho. Ara ili hānglu jiakhava, ara ithum hi, ithum malung khanim eina, ara ithumwui malung khavāt eina masāla, kachi shongli solution chi leikhala chang, kachi shong eina semkapaira khala chang chi phaninglaga mangāli vāki kaji hilila, ishi Tangkhulnaobing akhashi machukluilaga, akhashi ithum hi Tangkhul hi semkakhavai apong tarākha eina ithum hi semkasa, ithum MLA mangna semki kaji maningmana. Arui leida khalei, lui khavā eina haophoklaga business sāda khalei, lairik kathemnaobing tamkhuilaga, Naga vang tarākha chungchilaga, Nagawui maram tarākha theilaga, platform masamphangda ngathumda kathema tarākha naoshinao leida lei kho. Nathumla shimmangli mathemhaila, nathumnala tanja chi khuitheilaga, nathumnala ithumlila advice sāmikapai chi sāmilu. Nathumwui maringkaphā chi media li mavāla, ithumli direct ithumli masamphanghailala, in written eina, amei, ojā, itao, ikato, amei da hānglaga nathumnala ithumlila kashap eina tangda encourage sālu, nathumna hāngda khalei chi ithumla kashap eina tangda ithumla steady sālaga sākhavai sāra, kala iwuili thālāk kahai chi, i makharar ot chiva, mararla rarreklaga kasā changva i maleimana, i mathemlala themkharek changmana, i mathemkhala da iva hi chiro, khi sāra khala hānglu. I chi apong chi mathem kho, hānglu. Ngahānshilāka kha iva apong akhali Nathumwui advice, nathumna ili hi, hi, hi da mathālāk eina direction mikahai chiva chili execute sākhavai, chi mangā chili sākhavai chili, nathum katongali welcome sāda lei kho. Kha lairik themhailaga, ayar ngaleili vātamtamhailaga, vāsāsāhailaga, avāvālila, kaikhava avāva khangna lāk eina vātamkhuilaga, mathālāk eina otpam samphanghaira, yaruiwui ot seba sāhaira, na khalattawui business mathālāk set up sāsāhaira. Kaikhanava tamda leilakhawui eina avāvālila kahāng mangnala, avāvālila kapiklaga ayarli tamtamhailaga, certificate mathālāk eina khuihailaga, hili unghainala, hilila nawui mindset chi na khalatta themlaga nawui, na khalatta kali leikhala kaji, na kali nganingkhala kaji mathālāk eina matheila, CSO bing hila, arui leida khaleibing hila, athumla Varivara maningmana. CSO bingla ngatei hāngngaina, athumli CSO sālu da ithumna, athumli ithumna support sālaga athum kathem chiwui eina CSO sā maningmana. Athum hila mikumona. Athumwui khavāt leisai chilala, rālaga isāmei ngarā hi, isāchon ngarā hi da nathumnala hānglaga ithum hi mangāli vāki kaji hi, chithāda sāsa kaji hi, i nathum katongali hi appeal sāi. CSO bing kala yarui saikora Tangkhul ithumnao nathum katongali, aja zimiksho, ara election hi kuphaira, election wui ningchuk chi khipākha ningchuk shila maleiluilu. Mai athang ojāli shona hāngngaira. Aja ithumli kapangkakā lung hili 50% below 37 to 50 lungli ishi ithum hi kakāna. Tangkhaina mamayāmana kaji theikha, tangkhaina makhamayā chiwui ning, chiwui eina Tangkhul masempaimana. Athumna, athumli maringkaphā chiwui mangā eina ithum Tangkhul masuipaimana. Athumnala pheomilu, ithumla thuikahai chi malaira kho. Ithum Tangkhulnaobing semkāluishitsa, arui hi ithum malung khavāt atam maning kho. Ithum hi arui pikharek, matheirek, malung khanim eina yur zat khangateili ithum hithāda ot mangā khuisa kaji hi iwui tui hi, hi eina tanghaoga, ishi ngarābing nathumwui seihā sākhami mangā eina aja i khayui samphanga kaji hila MLA thangla i chi acknowledge sāi. Athang pastor amingla i mathān theimana, kha khanukli ina teomeikha khiklāk sā athum chiakha thukta seihā sākhami, aja ithumwui election hilila nathum katonga seihā sākhami mangā eina khayui hi samphanga kaji acknowledge sāi. Aja ina minister samphangda khalei hila tarākhana khangachon miya, khangachon jiakha seihā kasā eina kala ili ning mateokhavai, hithāda, thāda ithumwui message kapikharā, nathum katong mi avali makatheila zanga, katheila zangda lei. Nathum katongana ngachonkhami mangā eina Government of Manipur wui azingli aja ina minister sāki kajila iwui otphun regret da theiya. Theilala hi nathumli ngasan mamanlaga ina sāki kaji chithāda sāvāra kaji nathum katongali hi hāngngai haowa. Ara chapter kakhane taosa. Ara singju taora. Athang Longphangwui chair, sorry, ishi Longphangwui chairman Tao Tershanna Shirui Lily li kahāng chi. Ishi ngarābing, Shirui Lily jiakha haklāk eina yaruina phaninga. Kharekum Tao Leishona cultural phung, ina reception phunglaga chiwui arui rāshungda ithumwui 40% mang pheisāla release sālaga, aruila tui tarākha zangfai, church kaikhaila zangfai, dukan kaikhaila zangfai. Shirui Lily hili 3.5 crore mang kho. 1 crore plus sālaga 1 crore hina Shirakwui vang 4.5 manga. Kharekum chila Shirak chili tarākha chili pheisā hersangla ithumwui hili Shirakli sāda khalei outsource eina ithumna min sālaga hishong hishong DUN nala khui hishong hishongla sponsor sāshiplaga kharekum chila tarākha expenditure sāhaowa. Hi yaruiwui expenditure la maningla, ithumna airport li ina chiva sānanai chili khavā chilila, Delhi wui airport li Shirui Lily Festival chi advertise sāsai. Apam kalikla, i malaira ayar ngalei hi airlines li khala chilila Shirui Lily advertise hithāda media li kala hithāda advertise la tarākha pheisā thāda spend sāpapamei. Ajakumla budget hi achonthang ithum hunakha ngasopamaira, kharewui kum chiwui eina makāmana. Ajakumla 3.5 hina general, 1 crore hina Shirak. Hili amei ningli, meaning Government na wui eina va tarākha expect masālu, kharekumla sāmira yangsa, yangsa kaji mamirālāk ko, ithum khalattawui mobilization mathemakha chot ko, na chotroli da ajakumla entertainment wui chairman hi ali ungta pamhaira. Culture hi Taolishona kha athum Taolisho Association ina khuingai, ajakum tailāk eina Shirui Lily Festival, ara state wui festival onhaokida hili ithumwui culture athumwui tingtila eina thāda rākhongkhami chila ili ringphālāka. Ajava culture hi awuili ungta sāi chila ava Shanao Long, maningakha Tangkhul Longlila khikhala shanaolaga athumli sāngasakra kaji thāda mathālāka. Iva ajakumla culture, tribe katongawui culture hithāda rālaga rāsākhami chila thāda ringphālāka. Entertainment song jiakha Shirok song hi amei Rangmaningna ana charge kora, achon nungta kahai athishurda ana chairman sāpamra, iva khangachā reception chi ina reserve dala, ot makhalei pa chi. Yang, da chipa chi hithāda ungta papamra. Kha ishi ramnaobing, Shirui Lily hili iva apong akhali regret kasā leisai. Ara regret masālu ji kasang khavā kaji. Hiwui kankhana impact leipapam kho. Ara homestay da chi atamli tarākha hotnalaga, khareli 2017 atamli Ukhrulli hotel pikhavai hiyākha maleisām kho. Khareli fast food hila maleisām kho. Ara restaurant, fast food, akha akha hi chili teomeikha improve rāsālaga tourist la chilila, khare ajakum kathā sānikhala, kha khare kum, foreign, ayarwui einala khangatei country wui eina rā, kala ithumwui nganailāk eina Nagaland kathālila tarākha rāpapam, chieina Manipurwui Meiteinaova Shirui Lily hili athum mathi sanghaoda Imphal Ukhrul road li gari zatda khalei chila phaningungda leira. Zakashibingna zakshihai sāi chilala, sākahai atam chili kaphāla tarākha lei kho. Aja Tangkhulwui artist bing, laa kasābing hilila, ithumna chili local artist li preference milaga, chikathā sound system chili laa kasā masamphanglākla, 40 feet 1 crore. Kharekum chi flight eina phunga sound system hi. Hyderabad wui eina sound system hi. Chiwui thili sound hi khawaili crore zanga chieina chiwui thili ithumwui sound khawai system hila teokha upgrade sāmikahai thai. Ara waikhavai hi ishi Hungpung Junction la, Hungpung Junction la lei, hilila lei, tarākha lei ara waikhavai ishi Tangkhulwuila, ara waikhavai tarākha lei ara. Thāda hi khare sākahai chi khuimamanlaga improve sālaga khalei papama. Kala aja Tangkhulwui artist bing hina teomeikha yur zat khangateiwui eina ara aya ithum, noi Tangkhul ishi Honorable CM na ngasāna, noi Tangkhul Shirui Lily shi kannade, kannade hailaga yangona kasim 1 million yaorin YouTube da Tangkhulgi artist isei sakpa 1 million henba, nearly 2 yaogadaba phāwa lei, atei tribe 100K yaoba kayā yaodana. Nakhoi Tangkhulgi shidi yango. Tana da sir phālāka kha Tangkhulliva Shirokli 1 crore mang chinava, ajakumva element mazangrarlumra kho, iva mazangmara da ayala choksangrok china. Chieina akhama, hikathā tanja hili, ithumwui hi shungri khavaina kaji concept chimang eina, shuikhangri nao chi shungri kahaina, athumwui vang eina da shokrāda khaleibingla ithum discourage sāra kajipa chila i masāngasakngaimana. Aja, thāda i lairik khuikara chila kamlailui kahaina Shirok Long hili, Shirui Lily Festival hili, ithumwui teomeikha town long hili improve sākhavai, Eastern Circular Road, sorry, Western Circular Road, kala hiwui Viewland, chiwui eina shortcut khuikhavai khaleiva sāshimli matālaga, chiwui atungmeilaga, Ojā Shanglei shi zangkhavai, chili kat akha lei kharekum chivak einala one way sāmiluida, chivakta improve sākhavai apam teomeikhava earmark sālaga, 2.5 crore shikhawui hiva ajawui, hili, hiwui lung hili sākhavai, kala 100 days wui lung hili sākhavai da, khangateitei Tolui Sholila mazangmana, iwui AC la khala mazangmana, Ukhrul headquarter himangla focus sāra jihaoda, aja rārāda khalei Shirui Lily hili nangkhavai da chi panglāk eina hotnakhavai sāra kala sāda lei. Ishi ngarābing, aja ithumna hikathā festival hilila apong khangateitei eina mi sum sāvaila, ithumna mina sāda khalei yangkhui mamanlaga, kala cultural khangatei, tribe wui eina rāda khalei, kharekum chi teomeithui chiru kathā kharā chili, Tolui Sho iniwui pocket eina teomeikha ayarwui rāda khalei chi, government na khamiva thing tharā mang e tima khali. Whereas athum rāda khalei, chasāmi eina 80 rāhaoda masāpaithuda, Phākazāwui chang, hi shongla government shongla 10,000 mang. Da masāpaimada, thāda khungkhawui ngaranmi akha da TV zatsālala, ithumwui hithālākla tei kaji theikhuikhavai da aja Ukhrul town hili, Ukhrul headquarter hili, Kamjong district, Ukhrul district, khangateiteiwui, district khangateiteilila maphangvāluila, headquarter himangli, sāhaosa kaikhanava, district khangateiteilila, Shiruilili jilaga, maram sāda Barak festival hi hapta Kangjeibung la teokha minus hi shong shong thāda kheilaga, thāda sāakha, ishiwui hiva, hili thāda Ukhrul headquarter mangli ajakum hi, ithum hi, thāda pumlap eina hili ringphālāk eina, thāda sāluisa da hili tākahaina. Aja ishi Tangkhulnaona kateokha care khuiki kajipana. Ithumwui amount chila sāpaiakha athang ishi president kahāng thāda ithumwui mobile li load masāphāphāmilu. Orange Festival li only 1 crore Tamenglongwui. Barak Festival Senapati chi only 2. Ishi Luingainiwui ina mahāngla nathum theimila kayā teolākla chi. Naga katonga festival li kayākha khala chi nathum theida leilo. Chieina aja teomeikha kharekum CM first visit hili, ameiwui pan president sāsāda, anala thāda chāchāda na apong tarākhana Meitei tuila matuitheida mathālāk eina sāmilaga chili, Shiruilili hili, exact chiko, Shiruilili hili festival sāra da Taochanna hili pamda lei. 25,000, 25 lakhs eina, 20 lakhs eina Shiruilili mayonkida rāte. Ila chili pamsai, Chief Secretary pamlaga, as, 25 eina khamayon hiva gari bhara mang changmada chili gossip sāngarao leisho, ishi tao leisho, ithum katonga chi chili stage li thāda gossip sāngarao laga, ana laolāk eina 1 crore da thuiva shokte. Chiwui chili ai hi am sāpai phalungra da nganang ngananglaga 3.5 hi budget li kashung china. Chieina ishi ngarābing kasāp eina aja Shirui, hi Shirui festival maningmana, hi Shiruilili festival kho, kaikhana hiva Shirui vang kathāda mayonmira khala kajila ngavā kho, kha ithumwui lily khamathā chi okathuina theivairanu da national level li khuikālaga sākhavai da sāda khalei lung hili nathum katongana aja kala mahalāk eina ishi hiwui 44 wui headquarter hiwui MLA la, amei ramning ana NEC shongla kasāp sālaga encourage sālaga hipa hiva ithum katonga festival na da khuilaga ithumwui vang business shongla khangatei profession la ithumli tamkhuikhavai, kala ithum vang kannākhavaina da khuilaga hili katongana cooperation milu kajila i aja hikathā tanja hili thāda hāngngaiowa. Khangateitei development shongva, athang tao leisho eina, amei katonga hāngserhaira, nathumli maungtāki kaji, or ungtāki kaji hi amik eina matheiranglaga ina hila, hila kajila i tarākhala mahāngluike. Kha Imphal to, sorry, arui National Highway 202 Jessami eina tangda ungshungki kaji shongfa arui Imphal to Ukhrul kapta khalei hi. Yarui katongava matheimara kho, kakharei hili ithumli hilila mangmei jaoda mangmei thangngasakra kaji khi kasākhala. Chiwui atamli amei ningna Works Commissioner sādalaga awui ngasotnaona Tikenda ala i thāda matuiphāphā kaji mi akhana. Kha ara a hi retire sālaga chiwui atam eina hi estimate hi shimānlaga athumna company na unghaophokra kajiwui, chiwui DPR eina, kala chiwui work order eina, khareli DPR semkahai chi ngatei hāngna ithumli shokta khalei amount chi ngateida chitheikhavai da execute sāra da sā chieina ina expert bing chi hokhuilaga DPR original di hi, quantity hiyākha, step hiyākha, hi hiyākha da thuihāng chieina athumli hunlaga hold sāhaote. Firstly, company pa hina katonga hi disclose masāla, leida khalei hi expand sālaga sāra da sāsāte, ishi ngarābing, hilila tarākha ithum ngamukhuiya. Da aja hili sāda khalei hi ishi Tangkhul katonga vang kho. Chili sāda khalei lungli ithum katongana kaphā chila phā chila makazā khalei chila ithumlila thāda kahāngmilu, ithumnala aja sāda khalei hi Ukhrul kashungkahai chili Jessami vākhui china. Nagaland pa siva, Meluri eina Kyoto, Phek. Chiwui lining bridge chila athum tender shokhaira, ashi shongva sakzanglan sāda leira, ishi shong hila hiwui eina chili connect vāsāki kajina, hiwui lung hili, kachikathā lamli, kachikathā awungabing, nawui khu, nawui khongnai chiwui, problem chiwui eina, Tangkhul huptawui, ithumwui sāsāki kaji hi phaningmilaga, kashap eina tangda, chingri eina kupsanglaga, kathak lungli hikathā hila cooperation milaga, hi kupkharao da hi nurao kajila khon tarākha charfre da, yaruiwui mayangda, kala yaruiwui naoda yanglaga, compromise sākapai chi, khu akha eina khu akhala, compromise sākapai chi sāngaroklaga, ngachamkhuikapai chi ngachamkhuilaga, hiwui shongfa hi, hi Mizoram vāshungki kaji kho. Hiwui shongfa hi, Assam a ithumli kachikathā tampakli kala kashi samphang sāsāla, khareli phaningda leira, 2002 li, ithumwui ceasefire atamli, pan panglāk eina blockade kasā atamlila, Manipur katonga hi hiwui chasāmi shongfa chieina supply sā kho. Ishi kasom group line, Chandel vāshungda khalei chi, hi shong eina thaorala, kashakazāla, hi National Highway, aja kalam haida four lane, chi shong Nagaland shong sātilaoda hili thaklāk eina connect vāsākhavai kajipa chila, yarui katongali kama, matailāk eina khuwui lam zangda khaleibing awunga nathum hi appeal sāngaiya. Khanaowa sāda, aja Tadubi to Ukhrul via Tulu kajiwui shongfa hipa hi progress mamathālākmana. I achonthangla vāya, achonthangla ithum chili vāya, hi progress maleilākmana. Chieina leida khalei hiwui shongfa hila ithumwui arui sāda khalei sanction khuikahaiya shongfa hi improvement maleida khalei, pera sāhaida chiwui khu chi masāda leida khalei hila, nawui interest, iwui interest mang maningla, ara Government of India wui, Supreme Court wui tākahai rai, kala khangatei apong tarākhali athang taoli shonna teomeikha mention sāra, ara ithum hi Forest Act chila, Land Revenue na akha maleithuhaokida, hipa hi khas land thāda khuithuiki kaji thādala leihaokida, arui phāda leilaga, arui sāpaida leilaga, hikathā tanja hila mashimānsa kaji i hāngngaiya. Tadubi Ukhrul via Tulu kaji hi important sālāk kahaiya. Chiwui atamli ina mini secretary sāda leilaga, Chipper hina surface transport wui secretary sāda, chiwui CPW chief engineer chila iwui shimli ungphāzālaga, Chipper eina ngasoda ungphāzālaga, chili present mikapai chi thāda milaga, hithāda leishilāk eina sākakhuiya, hipa hila, aja i colleague khaninala hili, hi shongfa hili, naniwui AC maningsai chila Tangkhulwui interest ithum katongawui chi phaninglaga hili, aninala support sāpamda lei, thuikahaiya atamlila taoli shonna chungkhamei hi, thāda anala support sālaga hiwui shongfa hi ithumwui naoda hina kannāmeithui kaji shongfa sārada leida khalei, arui sāda khaleipa hili, yarui katongana cooperation milu kaji hi nathum katongali appeal sāngaiya. Matuihaiakha tarākha matuivāhaowa, aja hili nathumna seba sāmikahai, athum longwui eina haophokta phākazā eina ngasoda kala aja hili volunteer sāmida khalei nathum katongana aja ishi kathumli hiyākha ringphāda Tangkhulnao Longwui ram maningla tui tarākha phoshaira, thaklāk eina program makhamiwui, Shanao Longwuila, ishi amei Davidla, thāda katonga ithumwui pungkumva longli khi shokni khala tangda rāja, aja ajawui meeting hina ili ringphāmeithui, chungda marāsai jilala, aja hi akui mangathāla, mathālāk eina nathumna ithumwui program hili rāzangkhami latluida nathum katongali ningshi kachangkhathaira. Aja ina minister sāki kaji ithum katongana minister kasāna, nathum katongana iwui vangla seihā sāmilu, atam chida nathumna ili advice milu kaji hānglaga, hi eina tanghaoga, ningshilāk haira. Ithumwui khayāshi kapaiya Kuira Khashim Vashum, Honourable Minister, Government of Manipur, Ojā nali ningshi chungkha midalei, nana atam ithumli mathālāk eina kasatsangmi kahai chiwui vang. Arui atam hi ningkashi tui, Kuira Somdai Machinao, President, Tangkhul Mayar Ngala Long, nana atam khuimiranu. Tangkhul mangna maningla, Nagana darkar sāphalungda, ningtonglāk eina kapangkā kahaiya MLA kathum. Ithum seihā kasā kuplaga ngathānsa. Yaruibing hun khamang mara program kapaira, seihā sāngarumhailaga ngathānripsa. MLA kathumli samphangkhuira kajiwui felicitation program hi achonthang eina sāngai kahaina, samphangngaina kahaina Tangkhulnaobingna. Kha atam machāngarokmada hithāda rārālaga, aja chālāk eina kathumthum ngarumlaga ithumwui alungli rāzangkhami, rāzangkahai kaji hi aman saklāk eina khuiya, ningshilāka. MLA bingwui makhamathā kaji hi miwui tui eina kashāna iwui vang. Rāzanglaga athumli khararchan rāsāphok haiakha, athumwui kathuk, athumwui community li leikashi, athumna yaruili sheba sākhangai kaji hi samphanglaga khararchan kasā atam tharan thei. Chieina miwui tuina kachangpa maningla, ithum khalattana khararchan sākhuilaga, aman kasak theingaroklaga, cooperation milaga, aja term hi peivākhavai kaji hi ithum katongawui ningrinna, ithum katongawui seihāna. Ningshilāk haira, hithāda program sāra kaji hili yang pangshap atam kachungkha zanga. Ajawui volunteer sāmida khalei hi Pettigrew College wui katamnaobingna sākhamina. Hithāda sākhami hi aman saklāka, ithumwui college akhamang katamnao rāzangli leida, saklāk eina tākāda khalei college. Ajava katamnaobingla mathāsangda, ningshoklāk haiya katamnaobingla kachungkha zangda, aja hiliva ithumna sheba sāmira da, athumwui atam yang katonga khuishoklaga ayāwui eina achonthangwui eina sheba sārāda khaleina. Athumbing hi akhama June, May li excursion vāra da, chiwui vangla ngarumlaga sāda khaleina. MLA kathumwui mangāli hithāda sākhami kaji hiya katongawui vang ringkaphāna, nashi kathumwui phaningkhami kaji katamnaobingwui vang aman saklāk kahai ngasāra. Chieina hi chang hila ithum thāda ningyāngnaoda katamnaobingli ringphānaoda MLA kathumwui mangāli ithum longnaobingna vākhi miura, kha nashi kathumwui mangāli thāda hāngngainaida hāngkhamina. Katamnaobingli leishiya, ithum katoma. Aja program officials bing, Miss Chonchui, ningshilāk haira, aman saklāk kahai shanaona, ithumli thānngailāk eina, thānmitheilāk eina, thānmida program mapung phālāk eina kupsang sāhaira. Ajawui media bing, achonthangwui eina TTE nala program li, ashiwui news li pāmi, lei thāda zatrāda khaleina, Ukhrul District Working Journalist Association ningshilāka, longnaobingna or any meeting sāra kaji atam tharan, khikha expect masāla, kachichāwui sāmi kashap, aman saklāk eina khuishoklaga rāsāmichinga, aja hila, ithumna hithāra kho kaji atam tharan, rāngailāk eina rālaga rāsāmida khalei kaji hi, ithum katongawui ningkashi latluida phongshoka, TTE li, ithum katonga katoma, katomchingsa, ithumwui kashok kazang, atam atamwui pao, ara mathāmeida shāphokpaira, atam maintain sālaga pung 7:30li, Tangkhulnao katongawui vang sheba sāda khalei kaji hila aman saklāka, ningshilāka. Chieina ithum ningshiya TTE wui team li, zatvāki kaji atambinglila, mathāmeida, ringphāmeida, saikora vang phaninglaga hithāda sāmichinglu kajila pongai, Hunphunwui eina laa rāsāmi kahaibing, aman saklāk kahaiya laa rāsāmi kahaina, ithum katongali, nathumwui akhon, nathumwui hotkhanā china ithumli ringphāngasak haira. Ishi Hungpungwui, adangwui reception sākhami chi, warrior group chi, ishi Hungpungwui einana. Ningshilāka, samphangpaiching kaji maningna. Kachikathā hi aman saklāk eina ithum katongla khuihaoda, hithā phalungsa da request sālaga athumnala, athumwui sari sāmilaga katongali thāda samphangkakhui, ishi MLA kathumlila samphangkakhui kaji hila, ithum katongkhana, ishi Hungpungwuilila ningkashi mida lei. Yarui katongkhana, arui ishi Ojā Khuishimna hāngkahai thāda, mangatsalākla hithāda nganākhami. Hinala chitheiya ithum MLAs bingli kayākha leishi, kayākha honkhalei kaji chi. Ningshilāka yaruibing, nathumna hithāda rāzanglaga kakup eina tangda, mapung phālāk eina pamlaga program kupsang khangasakwui vang, laa sāmi kahaibing, kala seihā sāmi kahaibing, aruila sāmiki kajibing, ojā, kala pastors, saikoralila ningshihaira kaji hi hānglaga, hina katang sāu. Ithum ara kupkasang atam rāhaira. Chiwui vang eina aja felicitation program hili nathum saikorana rāzanghaira, kala matailāk eina ithumwui ajawui MLA kala minister ithumwui apam hili rāngarummida, athumwui kasatsang khami tuiyarla nganāserhaira. Ara ithum saikora ngana nganingkālaga, aja program hili athumna zatvāki kajiwui ningrin, ningchuk saikora ithumli pheichitheihaira. Kala vātda khalei chila hāngchitheihaira. Ithum saikorana ara nganingkālaga, ojā ashi kathumwuili pāngsinlaga, ithumla support sāra, ithumwui sharukla zanga kaji hi ithumna pledge sākhavai nganingkāsa saikorana. Saikorana Tangkhul semkāsa da ngahānkāmilu. Tangkhul. Pangmeida hāngsa. Tangkhul. Imayur. Nganingkhuisa. Ningshina haira, pammilu. Ara kupkasangwui vang, kupsangpaimeikhavai, sai, ishi Honorable MLA na request kasā athishurda saikorana nganingkāluishit haosa, Khokharumla 98 hi sāsa, kala kakupwui seihā hi Reverend P.S. Sword, Pastor, Hungpung Baptist Church, ojāna hili kānganingmihaolu. Zur. Thingmeirai khaimang achi. Ishāvā ngarābing chiya. Ishāvā ngarābing chiya. Shitkasang mashimānda lei. Shitkasang mashimānda lei. Iyāvo teokha ringphāle. Iyāvo teokha ringphāle. Ishāvābingwui shitkasang. Ishāvābingwui shitkasang. Mangā eina ithum mashung. Mangā eina ithum mashung. Ishāvā ngarābing chiya. Ishāvā ngarābing chiya. Narhailala manglā ringphā. Narhailala manglā ringphā. Ithumla athumwui thāda. Ithumla athumwui thāda. Chishapsi kaja khi hāngra. Chishapsi kaja khi hāngra. Ishāvābingwui shitkasang. Ishāvābingwui shitkasang. Mangā eina ithum mashung. Mangā eina. Ya sāsa. Sākhavā zimiksho hiwui vang ningshi. Mikumona sāngaida ngarānkahai hili nana somida, tacham taram ungshung khangasakwui vang nali masotmi. Masotla khayāla tekhamatela nawui kasā sāranu. Ngalei hili pharākasanga ithumwui khayāshi kapaiya ojā ngarābingli Manipur Hangwuwui ming nganing sākhavai, Tangkhul ahopawui azak sāda, Ishāvā Varewui ot sākhavaida ithum saikorana leishida khami mashun chi khuiphungda ot sāranu. Mashunla thangkhameila khayākakāla tekhamatela Proho nawui mingli kaphā khayā eina ungshung vāshung khavai nana pangshap milāklu da seihā kasāna. Ithum saikorala khayāshi kharānli shira, masotmi kharānli masotmira, katom kharān chili katomra, seihā sāmi rānli sāmika, sākhavā kachiwui vang khalalakha, ngalei hili pharākasanga leiha hiwui mina, ithumwui mina, ithumwui ming nganing sāda matuiki kachina. Athumna kaphā sākashap pangshap saikora ithumwui ngalei nawui wungram tekmatei khavai ngasālākranu. Athum khaleiwui vang ithum ningshishihaiya, Proho Vare, achin thuilakha sāvākida khalei ot saikora nana somilāklu da seihā kasā kho. Proho Ishāvā, program saikora tacham taram eina kupsang khangasakwui vang ningshilāka. Ithumli ara Avāva Varivarāwui leishikhami, Naomayara Jishu Khristawui lukhamashan, kala Manglā Katharawui ngasokhami, arui kala khanao eina tangda leimichingranu. Amen. Program li zangda ishi khalei hili, SCSOs bing. Ishi MLA kathum, chieina ishiwui, aja committee bing, longnaobing, rāzangda khalei pastors bing, program li zangda khaleibing, katonga hili akshida photo session khuihaosei. Ithum naodawui documentation vang. Ishi wungnaobingla, pastors bingla, rākazangbing katonga rālaga hili akshida photo khuihaosei. Photo session hili. Ishi longnaobing katonga, ithumwui sāpaikha ADC bing rāzangkha nathumla welcome sādalei, pastor bing, wungnaobing, rākazang katonga hili akshida photo session khuihaosei, ishi MLA kathumli ngayurda.